Ziouv Yesu, yie naaiv cuotv seix. Ziouv gorngv daaih tengx lungh ndiev baamh mienh. Ziouv gengh korv-lienh hnamv haic baamh gen, weic Ziouv njoux en mbuo duqv bungx nqoi. Tin-Hungh gengh oix fungx ninh ndoh donv, dorh zien baengh orn zoux jauv jaax-jouh. Njoux Ziouv daaih njoux weic maaic mbuo zuiz, bun mbuo haih puix jiu tong Tin-Hungh. Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv oix daaih cuotv seix, laengz guangc Ziouv nyei kuv yiem nyei dorngx. Jiex naaiv baamh gen benx baamh mienh dorn, guangc kuv yiem dorngx daaih njoux baamh mienh. Tov meih daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv Yesu, caangh leiz baaux nzung houc Ziouv cuotv seix, ziqc duqv taaih ceng wuov dauh Yesu. Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv oix daaih cuotv seix, laengz guangc Ziouv nyei kuv yiem nyei dorngx. Jiex naaiv baamh gen benx baamh mienh dorn, guangc kuv yiem dorngx daaih njoux baamh mienh. Tov meih daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv Yesu, caangh leiz baaux nzung houc Ziouv cuotv seix, ziqc duqv taaih ceng wuov dauh Yesu. Njoux Ziouv Yesu, yie naaiv cuotv seix, Ziouv gorngv daaih tengx lungh ndiev baamh mienh. Ziouv gengh korv-lienh hnamv haic baamh gen, weic Ziouv njoux en mbuo duqv bungx nqoi. Tin-Hungh gengh oix fungx ninh ndoh donv, dorh zien baengh orn zoux jauv jaax-jouh. Njoux Ziouv daaih njoux weic maaic mbuo zuiz. Za'gengh mienh muoz, za'gengh mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz aengx benx nduov wuov longx haic muonz mbuo aengx duqv daaih buangh doic benx da'nyeic muonz, da'nyeic muonz gorngv dorngc loz laah, da'nyeic muonz, da'nyeic muonz dongh mbuo duqv buangh hnangv Ziouv Giduc cuotv seix nyei hnoi. Laah bun meih ziouc gorngv deix zipv fin-saeng yaac gorngv zipv deix nduov wuov mienh muoz oc. O, zorqv yie oc, gorx-kaeqv aac. Merry Christmas oc. Merry Christmas oc, fih hnangv nyei Merry Christmas. Nor mienh muoz gorx-youz dorh muoz, zorqv yie oc, zorqv yie bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz. A'hneiv haic laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc, dongh mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Yiem ih muonz se 12 hlaang 23, 2021. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem da'nyeic muonz oc, dongh mbuo juangc jienv bieqc daaih weic hoc Ziouv Giduc cuotv seix nyei hnoi, gorx-kaeqv aac. Zeiz nyei. Ih muonz naaiv mbuo maaih ndau wuov fin-saeng yiem Janx-Zei deic-bung daaih orqc, mv zeiz yiem mbuo mv bung, yaac mv zeiz yiem Meiv Guoqv bung. Yie hnamv daaih mienh zungv duqv mv buatc jiex lorqc. Yie mv baac da'yietv nzunc duqv buatc mv dauh fin-saeng. Hnangv naaiv nor mbuo zipv dangh fin-saeng orqc, gorx-kaeqv aac. O, daaih loh. Zorqv yie oc, gunv daaih fin-saeng aac. Hnangv nor, gorngv deix waac buangh mienh muoz ndaangc oc. O, a'hneiv laengz zingh ih hnoi baengh orn, baengh orn nyei hlaax, baengh orn nyei muonz, longx haic nyei qangx, dongh Ziouv Yesu cuotv seix njiec baamh gen tengx mbuo zuiz-mienh nyei ziangh hoc. Laengz zingh mbuo duqv buangh yiem naaiv dienx taaih longx hnyouv, ziex bung mienh muoz yiem go yiem fatv. Ih hnoi mbuo duqv mbuo nyei siang-maengc nyei Ziouv cuotv seix njiec baamh gen, mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun njiec fin-saeng mbuo ziex dauh fin-saeng youc mbuo, fin-saeng bun mbuo maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong, maaih qaqv mbui qiex tongx Ziouv oc. O, laengz zingh. Nor gunv daaih fin-saeng aac, hnangv nor yie mbuo tov fin-saeng yiem naaiv norm qangx dorh yie mbuo orqc, daux gaux tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo ih muonz nyei yietc zungv nyei gong-bou orqc. Daux gaux. Laengz zingh yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, dongh hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Diex aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei domh en. Ndaangc meih zeix yie mbuo cuotv daaih fu-sux meih, mv baac yie mbuo nyei ong-taaix Aa^ndam Haawaa mbuo dorh yie mbuo ndortv bieqc zuiz gu'nyuoz se laaix weic ninh mbuo mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Liuz aqv, dorh yie mbuo ndortv bieqc zuiz, meih hnamv taux yie mbuo maiv lamh kaux dorngx, meih cingx paaiv meih nyei nduqc Dorn Yesu njiec daaih tengx yie mbuo ih hnoi longx hnyouv, baengh orn nyei hnoi, baengh orn nyei hlaax, longx hec nyei qangx, Ziouv mbenc daaih ceix fuqv bun njiec, dongh ziex dauh fin-saeng yiem ziex norm dorngx liemh hnyouv mbenc jienv dienx taaih nyei gong, mv baac mbuo yiem go mv duqv buangh doic ih hnoi longx hnyouv, duqv buangh doic yiem naaiv juangc jienv mbenc Ziouv Yesu cuotv seix njiec baamh gen weic njoux yie mbuo zuiz-mienh nyei gong-bou. Ziouv aah, hnetv yie mbuo oix daux gaux tov Ziouv bun meih nyei qaqv, bun meih nyei cong-mengh, bun meih nyei Singx Lingh njiec, bun taux deix mbenc gong nyei mienh, deix fin-saeng youc mbuo, fin-saeng bun mbuo, yaac bun ninh maaih qaqv, maaih ziepc zuoqv dongh mbuo sin zaangc mau. Tov Ziouv tengx qaqv bun yie mbuo, tov za'eix bun yie mbuo juangc jienv yiem naaiv zoux Ziouv nyei gong, baaux nzung mbui qiex ceng Ziouv. Tov Singx Lingh njiec caux jienv mbuo fin-saeng youc mbuo dongh yiem. Ziouv aah, heuc yie mbuo mbenc jiez gorn nyei gong aqv. Yie mbuo daux gaux tov Ziouv ganh liuc leiz yaac ceix fuqv ceix en bun yie mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 O, laengz zingh oc, laengz zingh haic fin-saeng orqc. Jiez gorn dorh mbuo daux gaux zungv orqc, buatc taux Tin-Hungh nyei en, taux Tin-Hungh nyei fuqv. Hnamv jienv gorngv ih muonz mbuo oix duqv zipv fuqv oc. Aamen nyei fai gorqv-kaeqv aac? Bun fin-saeng, bun fin-saeng gorngv dien duqv nyei fai? Fin-saeng yiem haaix norm dorngx, dangh fin-saeng nqa'haav aengx gorngv fai? Dangh, hnangv nor dangh fin-saeng maaih maanc, dangh jiez gorn hnoi hitv laengz zingh orqc. Hnangv nor dangh jiez gorn, fin-saeng jiez gorn zunh doz maaih maanc aengx biux mengh deix fin-saeng ganh orqc. Yiem haaix fai, box mengh duqv nyei haac, doz mengh deix ganh duqv nyei haac. Hnangv naaiv nor hitv deix dangh oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh oc. Hnangv nor laengz zingh oc, fin-saeng aac, norm ziangh hoc mbuo gorngv kaeqv aac, ih muonz benx da'nyeic muonz oc, dongh mbuo juonc nzuonx daaih aengx juangc jienv hoqc hiuv. Ih muonz nyei hoc-dauh se a'hmuangx mbuo gorngv Giduc cuotv seix nyei hnoi se mbuo daaih mangc oc, dong bung daaih nyei domh fin-saeng. Liuz laengz zingh oc, yaac fuqv fin-saeng duqv zunh doz bun mbuo duqv muangx, gengh duqv zipv fuqv camv haic. Lengc jeiv aengx maaih lengc jeiv nzung oc, maaih ziex diuh lengc jeiv nzung gorngv kaeqv hnangv nor, a'hmuangx lengc jeiv nzung. A'hmuangx lengc jeiv nzung camv, camv haic. Ih muonz laaix zungv maaih camv, mv baac ih muonz maaih camv nyei, biaa juqv diuh mv bei. Ih muonz yaac fih hnangv nyei oc. Maaih mbuo lengc jeiv nzung. Hnangv naaic nor lengc jeiv nyei ih muonz mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv da'nyeic muonz Ziouv Giduc cuotv seix nyei hnoi. Ih muonz mbuo mangc taux oc, fin-mienh daaih buangh mangc yungh nyei mienh zeiz nyei gorngv kaeqv. Daaih fin-saeng gorngv Ging-Sou daaih gorngv taux norm hoc-dauh. Hnangv naaiv nor, hnangv nor mienh muoz, dongh ih muonz mbuo duqv bieqc daaih lengc jeiv nyei tov mbuo yietc zungv aengx juangc jienv maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh se chia sẻ oc. Tengx jienv chia sẻ oc. Laaix mbuo oix jiez gorn muangx da'yietv diuh nzung oc, weic zuqc ndo wuov ih muonz mbuo jiez sin, mv zeiz gorngv jiez sin nziouv, jiez gorn nziouv, jiez gorn nziouv deix mv baac mbuo mv nungx ngaih. Dangh ngaih zinh ndaangc naaiv aengx hmuangx lauh, hmuangx zungv ziangx naaiv zungv aav lamh taux 10 norm maengx aqv. Hmuangx zungv taux 10 norm maengx. Ok. Hnangv nor ih muonz ih hitv mbuo oc, hnangv naaiv nor da'yietv tov mbuo mienh muoz oc, tengx jienv oc, fungx deix oc, zatv fungx oc, mv dungx la'kuqv zatv fungx bun mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic, bun mbuo yietc zungv haih duqv bieqc daaih caux jienv mbuo juangc jienv hoqc Ziouv Yesu Giduc cuotv seix nyei hnoi yiem ih muonz orqc. Hnangv naaic nor laengz zingh oc, laengz zingh. A'hneiv nyei zipv mienh muoz oc, zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mv gunv yiem Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv, norm-norm dorngx oc. A'hneiv nyei zipv mbuo bieqc daaih oc. Nor ga'kaeqv aac, mbuo mingh muangx lengc jeiv nzung haaix ih muonz. Mbuo jiez gorn muangx lengc jeiv nzung maah. Liuz nor daaih muonz maaih ziangh hoc nor mbuo zipv deix ndau wuov doqc deix mienh nyei waac la'haaix. Mv baac a'hmuangx maaih mienh fiev daaih camv nyei, mv baac dongh ndau wuov baac mingh yie zungv gaengh duqv buonc njamh daaih qaqv doqc mienh nyei waac. Hnangv nor hitv mbuo mingh muangx daauh diuh lengc jeiv nzung oc. Naaiv diuh nzung gorngv I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem, yiem Maa Ging jiu-baang nor oc, ga'kaeqv. Yiem Maa Ging jiu-baang fai yiem Laakc Sen Saengv fai? O, Laakc Sen Saengv oc. Hnangv nor mbuo yie mbuo mbenc ziangx oix muangx haic oc, ga'kaeqv aac. Liuz mv norm jiu-baang naaiv mv deix zorng-zuqv naaiv benx mienh nyei oc, mv baac ninh mbuo zorng-zuqv naaic gengh fih hnangv mbuo mv bung yietc deix. Naaiv mbuo ganh mangc gaax oc, hnangv nor. Naaiv benx mienh. Hnangv nor mbuo mingh muangx diuh nzung oc. Và để Chúa ban phước cho buổi lễ của chúng ta được diễn ra theo ý muốn của Đức Chúa Trời. Giờ này xin trân trọng kính mời quý quan khách và quý hội thánh Chúa chúng ta đồng đứng lên và trân trọng kính mời mục sư quản nhiệm của hội thánh bước lên tòa giảng để cầu nguyện khai lễ. Zorng-zuqv aengx ganh nyungc deix dien orqc. Nduov zorng-zuqv gengh ganh nyungc deix, buatc nduov zorng-zuqv nzueic nyei lorqc. Zungv maaih mv nangc camv nor, nduov gorngv nzengc-nzengc nor, nduov zuqv nduov janx nyei lui-houx aav lamh nzengc aqv. M'jangc dorn nor mv maaih, maaih m'sieqv dorn hnangv. M'sieqv dorn nor maaih mbuoqc naaiv. Nduov mv baac daaih mbuo mv bung nor mv bei yietc hnyangx zuqv nzunc nor maaih nor. Zien-zien naaiv ninh mbuo gorngv mbu'tong ninh mbuo mv zuqv oc. Naaiv ninh mbuo gorngv se baaux nzung cuotv dienx taaih naaiv ninh mbuo zuqv, yie mbuo buatc mbuo mienh nyei fingx nyei lui-houx naaiv ninh mbuo cingx daaih mbenc jienv zuqv, naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh Maa Ging jiu-baang orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor gorqv-kaeqv mbuo aengx yiem naaic Lakc Sơn Saengv aengx maaih lengc jeiv nyei benx nzung fai ninh mbuo hnangv nor ninh mbuo cangx hleix orqc? Ninh mbuo cangx hleix. Laaih yie caux ninh mbuo jiu tong joux waac lauh gorqv heuc cangx hleix ninh mbuo mv hiuv. Naaiv ninh mbuo gorngv, hnangv gorngv zoux buoqc zaux ei nzung nor. Gorngv mingh gorngv daaih naaiv se, o, zoux buoqc zaux ei nzung wuov saah? O, zeiz, zoux buoqc zaux ei nzung wuov. Gorngv mv mengh baeqc, gorngv mv mengh baeqc, jiu tong gorngv mengh baeqc nyei orqc. Nqa'haav naaiv se mengh baeqc. Mv baac nduov wuov zien-zien naaiv norm ninh mbuo, norm nduov wuov, ninh mbuo zoux naaiv, naaiv se fangx naaiv za'gengh, norm video naaiv za'gengh longx haic lorqc, mv baac ninh mbuo fungx daaih mv duqv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo yiem nyei dorngx naaic ninh mbuo za'gengh fungx daaih ziangh hoc naaic za'gengh kouv weic zuqc ninh hlo naaic. Se gorngv fungx gan Facebook fai Messenger naaic ninh faix mi'aqv. Mv baac nqa'haav daaih oix zuqc longc mv norm fungx yiem naaiv Messenger naaic, fangx naaiv se maiv nangc njang, fangx naaiv se maiv nangc njang oc, se laengz zingh. Ninh mbuo fungx daaih cingx jauv norm mv baac buatc mv nangc njang wuov, ninh mbuo daaih fungx daaih. Hnangv nor gorqv-kaeqv hnangv nor mbuo yie tov doqc i dauh mienh muoz nyei waac liuz dangh mbuo mbenc jienv orqc, mangc ninh mbuo cangx hleix orqc, Lakc Sơn jiu-baang orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv orqc, Janx Mangc fin-saeng gorngv oc, bieqc naaiv daaih ndortv ngorc tov Tin-Hungh ceix fuqv yiem naaiv Ziouv Yesu cuotv seix hnoi oc. Aengx caux naaiv dauh Zoih Saev Jaaux gorngv baengh orn jiex Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Aengx caux jienv gorqv-kaeqv naaiv dauh orqc, dorh Meix Zou Paanh orqc, yiem Meiv Guoqv jiez sin nziouv nyei orqc, bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Aengx caux naaiv dauh orqc, ชมพูนุช ninh gorngv, o, muangx maiv nangc cuotv. Fih hnangv nyei, ชมพูนุช aac, yie mbuo hnangv caux meih fih hnangv nyei lorqc, mbuo mv bung mienh muangx cuotv joux baav hnangv orqc, muangx mv cuotv nzengc. Zorqv nangc duqv waac norm, mv baac gih jienv daaih benx mienh waac lorqc, zorqv nangc duqv waac norm hnangv. Ok, hnangv nor, mienh muoz, dangh yie mbuo maaih maanc maaih qangx lorz ziangh hoc daaih buangh deix baav mienh muoz yiem naaiv oc. Lengc jeiv mbuo maaih lengc jeiv nyei nzung camv nyei nor, mbuo aengx mbenc jienv orqc, mingh mangc Lakc Sơn nyei jiu-baang oc, ninh mbuo mbenc jienv cangx hleix. Mbuo heuc cangx hleix, ninh mbuo hnangv bung zoux buoqc zaux ei nzung nor. Zoux buoqc zaux ei nzung nor, mienh muoz mbenc ziangx zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix hnyouv, zatv deix mba'nziu zuov jienv bun naaiv deix oc, bun Lakc Sơn jiu-baang dongh ninh mbuo cangx hleix nyei mienh orqc. Zien-zien naaiv mv zeiz Lakc Sơn jiu-baang bei, yie mv hiuv duqv ninh mbuo mbuox se ninh mbuo domh jiu-baang naaiv benx Lakc Sơn, mv baac mv norm jiu-baang naaiv benx wuov, benx wuov hnangv gorngv ninh mbuo คริสตจักรลูก mbuo mienh waac hnangv nor heuc. Jiu-baang, jiu-baang, mbuo heuc jiu-baang sieqv yaac duqv nyei fai, fai jiu-baang dorn orqc. Jiu-baang dorn. Hnangv nor mbuo mingh mangc gaax oc, mbuo mingh mangc gaax. O, laanh mv diuh nzung naaiv benx Janx-Zei nzung oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih mienh nzung nor, ninh mbuo benx Janx-Zei nzung. Mv baac mv deix mienh naaiv ninh mbuo se benx mienh, dongh cangx hleix mv deix mienh naaiv se benx mienh oc. Hnangv nor muangx deix Janx-Zei nzung. Như dòng người đang đi trong chùm bóng chết, Ngài xót thương. Họ tìm hứa danh với những lối ác đầy dối trá. Từ trời Cha ban con duy nhất, sáng thế Ngài chuộc chiên. Vì cứu muôn người nên con trời hạ sinh. Ngài vào đời trong đêm đang khi khắp chốn còn u mê. Chẳng bạc vàng cao sang hay với hương thơm niềm ấm êm. Ngài bằng lòng sinh ra trong mang con thiếu thốn bao nhiêu phần. Tình yêu của Ngài lớn lao thật vô biên. laah, ninh mbuo za'gengh zoux duqv nzueic haic oc. Zorng-zuqv yaac nzueic, butv-zaux zoux haaix nyungc ei nzung haic yaac nzueic, nzung yaac kuv muangx. Laengz zingh norm jiu-baang oc. Zien-zien ninh mbuo hingv beiv yie mv nangc hiuv oc. Za'gengh tov zuiz. Gorqv-kaeqv muangx liuz naaiv ninh mbuo Janx-Zei nzung nor, yie zuqc gorngv i joux waac Janx-Zei waac. Zuov eu duih, zuov eu mbaanc, sin zuov mbaan fuoqv. Mienh muoz, yie gorngv duqv zuqc nyei haah, gorngv duqv horpc nyei haah oc. Yie gorngv Tin-Hungh hnamv yie, Tin-Hungh hnamv meih, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc. Xin chào, xin chào. Xin chào, xin chào. Ok. Xin chào. Gorqv-kaeqv gorngv naaiv ninh benx mienh nor oc. Naaiv mienh oc, mienh, mienh jiu-baang naaiv, naaiv mienh jiu-baang. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh camv oc. Norm mienh muoz, zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu mingh benx hnyouv qaqv bun naaiv oc. Naaiv ninh mbuo heuc wuov Lakc-Sen jiu-baang oc, Lakc-Sen jiu-baang. Ok. Naaiv mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc naaiv mbuo duqv laanc deix qangx, mbuo duqv jiu tong, mbuo hiuv duqv gorngv maaih mbuo mienh sienx Ziouv yiem haaix norm haaix norm dorngx, mbuo yaac duqv buatc, duqv hiuv, duqv haiz. Mv zeiz gorngv haiz yaac duqv buatc fangx, duqv buatc haiz ninh mbuo qiex, buatc ninh mbuo zoux nyungc zeiv. Zinh ndaangc naaiv mbuo mv buatc aqv. Mbuo laaic duqv sienx Tin-Hungh naaic yiem mbuo ganh nyei hnangv. Mbuo laaic duqv mbuo Taiv deic mbuo sienx ndaangc, ziex gorn sienx Tin-Hungh ndaangc, zoux mingh zoux daaih zaqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx ndaangc mbuo. Zeiz nyei. Ninh mbuo jiu-baang, Janx Lakc-Sen norm jiu-baang nor, mv duqv dorh ninh jiu-baang fangx daaih bun mienh bungx buatc hnangv. Ninh mbuo jiu-baang hlo haic oc. Mienh za'gengh camv haic sienx Ziouv. Mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaiv yiem norm-norm deic-bung. Ih zanc Ziouv nyei, Ziouv heuc mbuo mienh daaih lorz Ziouv, za'gengh sienx Ziouv benx ninh nyei naamh nyouz. Norm-norm guoqv maaih mbuo mienh sienx Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se orn mbuo mienh nyei hnyouv oc, yaac orn yie ganh nyei hnyouv camv haic lorqc. Hnangv nor ga'kaeqv hnoi mbuo aengx mingh mangc gaax, aengx maaih da'faam diuh nzung, laengz jeiv nyei nzung se yiem Naa Haengc jiu-baang nor orqc. Naa Haengc jiu-baang dongh guanh nor wuov. Guanh wuov. Nor ih muonz ninh mbuo oix, ninh mbuo baaux laengz jeiv nzung daaih bun mbuo duqv mangc orqc. Ninh mbuo baaux laengz jeiv nzung daaih duqv mangc. Za'gengh laengz zingh wuov dauh ndau wuov, ninh mbuo nyei hnoi naaiv wuov heuc hnyouv nor laaix. Aengx Guaang. Aengx Guaang. Aengx Guaang, zien-zien mienh mbuo heuc beiv yie kungx la'kuqv hnangv yie daaih heuc Youz, Youz, Youz. Mv daaih Youz ninh za'gengh longc noic, za'gengh longc hnyouv. Ih hnoi fungx daaih gengh aqc gorx orqc. Ziangh hnoi fungx zungv mv taux. Mbuo mienh muoz oc, ninh, yie hnamv daaih ninh gengh kouv. Ninh za'gengh mingh lorz internet daaih jaa internet, ziouc daaih fungx duqv daaih taux naaiv daaih bun mbuo muangx, bun mbuo mangc. Hnamv daaih mv baac ninh njiec buonv nyei ziangh hoc nor, za'gengh orn taux mbuo mienh nyei hnyouv camv dauh lorqc. Laengz zingh ninh camv. Nor laengz zingh oc. Nor ga'kaeqv yie tov doqc yietc i dauh mienh muoz nyei waac dongh ninh fiev bieqc naaiv liuz ndaangc mbuo muangx waac oc. Naaiv dauh ninh gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei hnoi nor oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Liuz aeqv, caux jienv naaiv dauh orqc, dorc Goiv, orqc, Goiv Siouc Sammy Lee ninh gorngv, gengh a'hneiv haic oc. Yie mbuo duqv mingh ninh mbuo wuov liuz aqv, se yiem Bắc Sơn oc. Yiem Bắc Sơn saengv orqc. Aengx caux jienv nqa'haav naaiv, naaiv dauh Nadine orqc, Nadine yiem ฝรั่งเศส, Nadine se deix za'gengh a'hneiv haic Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh camv gau orqc, bun mbuo duqv buangh doic yiem naaiv. O, Tin-Hungh ceix fuqv oc, Nadine orqc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz mbenc ziangx fai mbenc ziangx, nor mbuo aengx zatv deix oc, hnyouv qaqv zatv deix mba'nziu, zatv deix mbu'ndoqc nyei benx hnyouv qaqv bun naaiv Naa Haengc jiu-baang oc. Mbuo mingh muangx oc. O, laengz zingh ndau wuov Naa Haengc jiu-baang nyei mienh lunx mienh oc. Ninh mbuo benx baaux nzung guanh nyei mienh, yaac ninh mbuo za'gengh baaux nzung cuotv naaiv dienx taaih haiz gunv muangx haic orqc. Laengz zingh mbuo zorng-zuqv yaac benx zorng-zuqv duqv yaauc haic. Laengz zingh. Laaix buatc liuz hnangv nor, jangx duqv mbu'ziex dauh? O, jangx duqv nyei oc. Jangx duqv naaiv deix i hmuangv orqc, dongh juangc jienv nyanc njuov orqc. Aengx maaih camv dauh nyei, mbuo buatc mbuo hnangv gan ninh mbuo nyei mienh, muangx ninh mbuo nyei nzung nyei mienh nor, mbuo lamh jangx duqv ninh mbuo yietc zungv lorqc. Mbuo naaiv jangx duqv hnangv, jangx duqv hnangv hmien fangx la'haaix naaiv jangx duqv nyei oc. Zeiz nyei, zeiz nyei oc, zeiz nyei. Hnangv naaiv nor, gengh hnangv naaiv nor, mienh muoz aac, kuh muangx nyei fai? Kuh muangx nor aengx zatv deix hnyouv qaqv bun ninh mbuo oc. Zatv deix mba'nziu benx hnyouv qaqv bun orqc. Naa Haengc jiu-baang orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, ceix fuqv bun Naa Haengc jiu-baang oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor gorqv kaav lengc jeiv nyei ih hitv orqc, mbuo duqv mangc, muangx duqv buo diuh lengc jeiv nzung nyei orqc. Liuz aeqv, mbuo aengx ih muonz maaih zingh ginx waac caux jienv nor fai? Maaih deix zingh ginx waac, mv deix zingh ginx waac naaiv ninh mbuo za'gengh, dongh wuov deix mienh ninh mbuo za'gengh gan jienv dienx taaih, muangx dienx taaih wuov deix mienh. Nor dienx taaih hnangv nor tengx ninh mbuo nyei sienx fim, hnangv nor tengx ninh mbuo nyei maengc, hnangv nor tiuv ninh mbuo nyei maengc nyungc. Naaiv ninh mbuo gorngv taux naaiv norm hnoi naaiv ninh mbuo oix gorngv deix taux zingh ginx taux dienx taaih nyei jauv la'haaix nor ninh mbuo i buo laanh yiem naaiv gorngv. O, gorqv kaav mbuo nyei fin-saeng yaac bieqc naaiv daaih loh orqc, Guei Liemh fin-saeng orqc. Guei Liemh fin-saeng, laengz zingh oc, fin-saeng aac. Zorqv yie fin-saeng, zorqv yie Guei Liemh fin-saeng oc. Aengx caux jienv gorqv kaav naaiv dauh ninh fiev daaih gorngv, a'hneiv oc, a'hneiv haic orqc, a'hneiv haic norm-norm jiu-baang duqv baaux nzung hoc Yesu cuotv seix nyei hnoi oc. Laengz zingh orqc, laengz zingh oc, laengz zingh. Liuz laangv eix daaih taux naaiv daaih, dangh ninh nyei zingh ginx cuotv aqv orqc, ih muonz, ih muonz orqc, dorh liuz laangv yaac maaih deix zingh ginx waac fungx bieqc naaiv daaih. Liuz gorqv kaav mienh muoz ninh mbuo gorngv ziex dauh heuc daaih, o, ninh mbuo duqv zipv lui nyei oc nor orqc. Mienh muoz ziex dauh duqv zipv lui nyei aqv. Ninh mbuo gorngv mbuo maaih duqv zipv lui mi'aqv hnangv, ninh mbuo nqaapv fangx bun yie mangc camv dauh haic loh. Hnangv nor. Se gorngv haaix dauh duqv zipv lui nor, tov nqaapv deix fangx daaih oc, nqaapv deix fangx daaih. Mv baac duqv zipv daaih mv baac nzox dangh oc. Meih nzox mi'aqv. O, nzox yaac loh. Yie mv maaih nzox loh, ih hnoi nzox mi'aqv. A'hnoi mv maaih nzox mi'aqv lorqc. A'hnoi za'gengh hiuv nyungc daaih taux ziangh hoc nyei, mv lui, lui daaih taux biei norm maengx, biei norm nqa'haav aanx naaiv, gan jienv nzox liuz gan jienv zoux dangh juqv norm nqaai za'naaic zuqv nyungc. Ok. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh oc, weic mbuo yietc zungv oc duqv lui nyei mienh oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv maaih buonc nyei, liuc leiz nyei, fongc horc nyei, tengx jienv mbenc gong nyei oc, duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Nor gorqv kaav mbuo mbenc jienv orqc, oix muangx zingh ginx waac orqc. Laengz zingh dauh Wuonh Baanx oc, Wuonh Baanx fin-saeng Janx-Zei mienh yaac duqv daaih taux naaiv benx yietc dauh haaix nziaauc doic longx haic. Ok. Ninh mbuo deix mienh lunx mienh nyei, ndau wuov Cien Bun Hutv gorngv ninh mbuo peng za'gengh, ninh mbuo nzung za'gengh yaauc haic nor oc. Ninh fiev benx ndau wuov Janx waac nor, wuov bung mienh haaix doqc mbuo laac, mbuo tengx doqc deix nduqc gorngv, mbuo nzung za'gengh kuh muangx haic nor oc. Mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo mienh lunx mienh huaav naaiv hengx jiu-baang ninh mbuo muangx nyei fai ih muonz naaiv hnamv daaih ninh mbuo muangx nyei lorqc. Hnangv naaiv mbuo muangx deix zingh ginx orqc. Naaiv se maaih i buo dauh mbuo ganh muangx ga'nduov zingh ginx oc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo buo dauh gorngv deix waac. Wuov laengz zingh yie mbuo gengh a'hneiv haic duqv wuov muangx dienx taaih nyei mienh oc. Yie hiuv duqv gorngv ih muonz yie caux naaiv Baeqv Jiem caux Singx Jaax Ong, yie mbuo wuov hiuv duqv gorngv mv deix i dauh se dongh wuov za'gengh muangx dienx taaih longx jiex wuov deix aqv. Yiem zinh ndaangc jiez gorn guangc mienv sienx Tin-Hungh nor zimh jienv muangx dienx taaih daaih taux ih zanc. Ndau wuov maaih deix mbuo zungv ndau wuov mv hiuv duqv gorngv dienx taaih gorn naaic haaix dauh. Yie ganh mv baac yie haiz yie duqv muangx dienx taaih lauh nyei mv baac yie mv hiuv gorngv dienx taaih gorn naaic haaix dauh. Dongh wuov haiz mbuo wuov deix haiz mv baac ih zanc nor ngam hiuv wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng daaih gengh lauh, laengz zingh Tin-Hungh. Yie nyei mbuox se heuc Siemv Fongc Jiem. Yie yiem naaiv Gia Lai, Gia Lai saengv, yiem naaiv Đoàn Kết jiu-baang. Yie ganh se duqv muangx dienx taaih dongh wuov lungh ndorm maaih ziangh hoc mingh muangx. Se gorngv mingh ndeic naaiv piatv ziangh hoc mv duqv muangx hnangv. Liuz yiem biauv naaic yie ndorm-ndorm oix zimh jienv muangx. Mv baac ih zanc dongh wuov yiem điện thoại se yie oix zimh gauh camv jiex yie zimh yiem wuov พ่อแม่ Ging-Sou nyei naaic yie mv bun piatv yietc ndorm. Se gorngv yie muangx mv zaqc, yie aengx daaux nqaang nzuonx daaih, aengx muangx jienv mingh. Naaiv yaac gengh haiz ndau wuov tengx duqv yie camv nyei, dongh wuov yiem พ่อแม่ Ging-Sou wuov deix waac, ndau wuov gengh laengz zingh wuov fin-saeng guangc jienv ziangh hoc taan Ging-Sou daaih bun yie mbuo. Yie mbuo gengh haiz a'hneiv haic duqv muangx wuov lungh ndorm zanc. Se gorngv lungh ndorm zanc wuov yie mbuo koi mv norm dienx taaih naaiv liuz aeqv, maaih deix wuov mingh zoux gong nziouv jiex ndaangc nor yie mbuo piatv ziangh hoc mi'aqv. Yiem lungh muonz zanc nzuonx daaih liuz yie mbuo koi yiem điện thoại, Facebook aengx maaih พ่อแม่ Ging-Sou yiem naaic. Liuz yie oix zuqc zimh jienv muangx, njaaux jienv yietc zaang yietc zaang mingh. Hnangv naaic gengh haiz ndau wuov gengh haiz tengx duqv yie camv nyei. Tengx duqv yie camv haic, hnoi-hnoi oix zimh jienv muangx. Se gorngv piatv oix daaux nqaang daaih duqv muangx gorn mingh. Se gorngv mv norm nor muangx liuz daaih, liuz yaac liuz mv baac mv norm yie yaac mv guangc. Ndorm-ndorm yie jiez sin daaih se gorngv yie yiem biauv nor yie zuqc bungx mv norm, caangv jienv bungx mv norm muangx ndaangc. Muangx liuz cingx daaih se gorngv piatv ziangh hoc nor cingx daaih bieqc Facebook muangx. Laengz zingh wuov goux dienx taaih nyei mienh oc, ziex dauh fin-saeng yaac za'gengh longc hnyouv longc ziangh hoc taan Ziouv nyei kuv fienx yiem dienx taaih cuotv daaih oc. Liuz yiem naaiv za'gengh maaih, yiem yie mbuo mv norm dorngx wuov, se gorngv bieqc yiem Facebook muangx nor mv hiuv maaih muangx mbu'ziex dauh mv hiuv, mv baac dongh wuov muangx yiem mv norm radio dienx taaih naaiv heuc ndaaih naaiv nor, za'gengh maaih zoqc haic. Mv baac yie hiuv duqv gorngv yie mbuo mv zeiz ceng yie mbuo muangx, mv baac yie mbuo gengh oix zimh jienv hnangv naaiv muangx, oix zimh jienv hnangv naaiv muangx. Yie hiuv duqv gorngv Baeqv Jiem caux wuov Ceix Jaa Ong ninh yaac za'gengh zimh jienv mv norm dienx taaih muangx jienv mingh. Liuz yie mbuo a'hneiv haic jangx taux dongh wuov fin-saeng guangc jienv ziangh hoc weic liuc leiz dienx taaih nyei gong bun yie mbuo duqv muangx. Yaac yie orn hnyouv taux mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic, oix mbuo Iu-Mienh laaic tengx jienv domh nzoih muangx, weic zuqc benx mbuo Iu-Mienh nyei waac, benx Ziouv nyei waac tengx mbuo. Oix mbuo dauh dauh juangc jienv muangx dienx taaih, weic bun dienx taaih mv gunv yietc zuqc nyanc camv nyei, mv baac mbuo oix zuqc maaih mienh camv nyei haih muangx jienv mingh. Naaiv yie laengz zingh yie gorngv daaih naaiv. A'hneiv zorqv yie mbuo yietc zungv mienh, yie mbuo ih muonz, yie mbuo i buo dauh naaiv yie se daaih taux ndau Fungx Jiem Fun caux yie Ong Qienh naaiv. Ninh gorngv heuc yie mbuo daaih jienv nziaauc gorngv taux muangx dienx taaih nyei jauv-louc. Yie laengz zingh fun ninh yaac heuc yie daaih taux naaiv daaih gorngv deix bun mienh muoz muangx. Yie mbuo za'gengh fih ndaangc naaic yie mbuo yaac za'gengh kouv nyei, mv baac yie nyei mbuox yie heuc Daic Jiem, Ceux Daic Jiem, yie naaiv Gia Lai saengv naaiv, Đoàn Kết jiu-baang naaiv. Yie caux wuov dauh fun, caux wuov dauh youz ong naaiv, ih muonz yie mbuo gorngv deix muangx dienx taaih nyei jauv bun mienh muoz mbuo. Mv gunv sienx nyei mv sienx nyei mbuo yaac cuotv mingh gorngv haaix dauh oix muangx lorz mbuo yaac zimh jienv muangx jienv dienx taaih mingh. Muangx dienx taaih naaic lungh ndorm yie jiez sin naaic yie zorqv yie nyei ndaaih naaiv, yie naaiv gu'nguaaic naaiv yie kuangx jienv ding naaiv, zorqv njiec daaih yie muangx muangx liuz yie zorqv kuangx jienv, liuz ziangh hoc lorz yie zorqv kuangx jienv naaic liuz yie mingh liangx nzuonx daaih taux nzouh yie mangc cuotv dienx taaih lorz yie daaih naaiv yie zorqv nyei ndaaih daaih yie muangx aqv, muangx liuz douh yiem maah, 1998 wuov hnyangx yie duqv muangx dienx taaih taux ih zanc yie za'gengh mv bungx ndortv dienx taaih nyei hnoi-nyieqc. Yie zanc-zanc yie yaac duqv zipv wuov fin-saeng wuov bungx cuotv daaih yie yaac duqv muangx taux ih zanc. Yie za'gengh laaix naaiv norm ndaaih naaiv yaac tengx duqv yie camv nyei. Yie yaac laaix norm ndaaih yie yaac hiuv gorngv yie nyei ziangh maengc naaic yie fungx bun Tin-Hungh. Yie hnoi-hnoi lungh muonz naaic yie zanc yie duqv muangx jienv norm dienx taaih yiem. Yie yiem sienx Tin-Hungh daaih yie laaix naaiv norm ndaaih naaiv yie za'gengh tengx duqv yie camv yaac orn duqv yie nyei hnyouv camv. Yie daaih muangx jienv taux ih zanc yie mv guangc. Yie sienx Tin-Hungh daaih yie haiz maaih dienx taaih nyei yaac mv hiuv duqv haaix dauh bun cuotv dienx taaih nor, ih zanc yie hiuv dingc gorngv maaih fin-saeng mbuo, Kaiv Fuqv fin-saeng mbuo, Lai Jiem fin-saeng mbuo bungx cuotv daaih, yie mbuo ih zanc yie mbuo za'gengh laengz zingh camv. Yie mbuo yaac za'gengh laaix naaiv norm dienx taaih yie mbuo yaac tengx duqv yie mbuo nyei ziangh maengc yaac tengx duqv yie mbuo nyei sienx fim camv jienv faaux. Yie mbuo za'gengh a'hneiv duqv zipv naaiv norm dienx taaih nyei gorn. Yie ih zanc yie yiem naaiv Jien Sa^baeqv nyei biauv naaiv, yie yaac laengz zingh yie mbuo i buo dauh yiem naaiv ih muonz. Yie mbuo duqv naaiv zinh ndaangc yiem 1998 wuov hnyangx yie mbuo duqv sienx Ziouv daaih taux ih zanc daaih, yie mbuo duqv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo fin-saeng fih ndaangc norm cuotv muangx haiz guei weih fin-saeng, liuz zanc fin-saeng, maiv zanc fin-saeng, yiem gorngv cuotv dienx taaih nyei waac yie mbuo muangx taux ih zanc. Ih zanc yie mienh yaac gox, ih zanc yie heuc Ziuh Qienh. Yie yiem naaiv ziouc yiem naaiv ndorm gaetv naaiv. Ih zanc yie daaih gan yiem naaiv ziouc fuqv mbuo naaiv. Ih zanc yie duqv Ziouv nyei waac daaih orn nyei hnyouv. Zinh ndaangc yie fih ndaangc yiem mv gaengh sienx Ziouv, mv gaengh lorz Ziouv nyei ziangh hoc yie deic mienv nyei naanc ndongc haaix kouv guiex daaih. Ih zanc yie duqv 98 wuov hnyangx yie duqv sienx Ziouv daaih taux ih zanc yie duqv Ziouv guangc nyei zuiz yaac tengx yie ndutv nyei mienv mi'aqv. Yie ih zanc yie mv zuqc sipv mienv, mv zuqc zoux haaix nyungc. Yie laengz zingh Ziouv, nyungc-nyungc bangc Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo dauh dauh maaih baengh orn. Guiex daaih taux ih zanc yie fih ndaangc hnoi-hnoi sipv jienv mienv yiem, beic jienv mienv nyei naanc. Ih zanc yie duqv Ziouv Tin-Hungh tengx yie guangc nzengc mienv mingh. Ih zanc yie gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc naaiv Ziouv Tin-Hungh bun fin-saeng mbuo douc fienx cuotv daaih bun yie mbuo duqv muangx taux ih zanc. Yie gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Naaiv ndorm-ndorm muonz-muonz yie, muonz zanc yie lorz mv buatc, yie mv duqv koi daaih, yie lorz mv buatc, yie kungx muangx ndorm zanc hnangv muangx ninh mbuo. Mbuo maaih fin-saeng yie yaac mv hiuv mbuo nyei mbuox. Ih zanc yie mienh gox daaih yie duqv siouc loz-hnoi siouc nangc guiex daaih kouv ndongc naaiv. Ih zanc yie duqv sienx daaih yiem 98 sienx taux ih zanc yie duqv 20 lengh hnyangx naaiv. Yie gengh ih zanc duqv Ziouv nyei baengh orn, duqv laengz zingh Ziouv. Ih zanc lungh ndiev maanc mienh, haaix dauh sienx wuov henv wuov deix bun ninh mbuo sienx henv faaux, maaih deix sienx mau wuov deix bun ninh mbuo sienx henv guiex daaih, maaih deix mv sienx nyei tov Ziouv Singx Lingh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo dauh dauh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx longx Ziouv, bun ninh mbuo dauh dauh haih gan longx Ziouv, bun ninh mbuo maaih baengh orn. Ih zanc yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz yie mbuo duqv Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo hnyouv. Yie gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Naaiv ninh zanc-zanc zuiz naaiv muangx dienx taaih oc. Haiz Ziouv nyei waac orn yie mbuo hnyouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih zanc yie gorngv njiec mbuo naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh wuov, yie duqv yie muangx dienx taaih se jaax jiez gorn yie mv jaax gorngv muangx dienx taaih se yiem 1996 la'hnyangx aav lamh jomc naaic yie mbuo hiuv muangx dienx taaih mv baac mv gaengh sienx Tin-Hungh se lungh hnoi zanc aav lamh hngongx biaa norm ziangh hoc cuotv 15 buon wuov duqv muangx deix. Mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc se muangx deix mv muangx deix wuov, muangx deix yaac haaix zanc haiz nor yaac muangx deix hnangv mv baac mv haih bieqc hnyouv. Yiem naaic zimh jienv muangx yiem 97 aav lamh deix jomc liuz aeqv, bieqc 98 laeh zimh jienv yiem naaic daaih hiuv duqv muangx dienx taaih daaih taux ih zanc. Ndau wuov laengz zingh hiuv duqv gorngv fin-saeng za'gengh guangc ziangh hoc weic bungx dienx taaih bun yie mbuo, duqv muangx yie mbuo gengh haiz laengz zingh camv, laengz zingh camv haic. Naaic oix mbuo dauh dauh mienh muoz-doic dongh wuov mbuo Iu-Mienh muoz-doic, mbuo juangc jienv muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, weic bun wuov fin-saeng ninh mbuo zoux nyei gong, fin-saeng nyei gong laeh za'gengh, nyei gong laeh za'gengh buonv camv nyei. Mv baac oix mbuo dauh dauh juangc jienv muangx, juangc jienv ceix mbuo nyei dienx taaih benx mbuo Iu-Mienh waac oc. Gorngv mbuo naaiv. O, nor se laengz zingh mv deix yietc dauh youz maaih i dauh gorx youz hnangv ninh mbuo gan jienv muangx ndau wuov mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih oc. Nor lauh nyei, yaac laengz zingh Tin-Hungh, yaac za'gengh buatc ndau wuov dienx taaih maaih ziex dauh fin-saeng yiem naaiv. Mv benx gorngv ndau wuov Guei-Lieh fin-saeng fai, maaih ndau wuov Liuz Zanc fin-saeng fai, maaih ndau wuov Jiem En fin-saeng fai, maaih ndau Muangx Zou fin-saeng fai, ninh mbuo i buo dauh biei dauh deix yiem naaiv fu-sux Ziouv yiem naaiv dienx taaih naaiv orn duqv deix mienh hnyouv se laengz zingh haic oc, laengz zingh haic. Laah. Gorqv-kaeqv gengh buatc liuz naaiv deix buo dauh orqc, naaiv deix buo dauh se yie duqv buatc jiex nyei orqc, duqv buangh jiex ninh mbuo. Liuz lengc jeiv nyei nqa'haav laai wuov dauh ong wuov oc, gorqv-kaeqv, Qiu Kien ong naaiv orqc, hiuv nyei fai? Naaiv dauh gorx orqc, ong fai ninh doqc Ging-Sou dorng buo nzuonx biei nzuonx mi'aqv. Naaiv dauh ong, Qiu Kien ong naaiv. Mv zeiz biei buo nzuonx loh, meih naaic haiz meih update mbu'ziex dongh camv ziangh hoc naaic haaix zanc? Zeiz nyei, yiem naaiv naaic dongh wuov hnamv daaih 50 hnyangx jiex daaih. Naaiv dauh ong orqc, ninh doqc Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac taux siang-ngaengc waac doqc dorng biei nzuonx aqv. Hnangv nor ziangh hoc aengx jiex daaih ziex hnyangx hnamv daaih, aqv ong doqc dorng jiex nzuonx mi'aqv liuz aqv. Mv baac aqv gux gorngv, aqv gux aqv, gauh oix njormh deix doqc, doqc liuz yaac oix njormh hnangv nor nor, aqv gux doqc duqv buo nzuonx liuz mv baac orqc, haiz fienx gorngv wuov aqv gux duqv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv hnangv nor. Aqv ong aac, Qiu Kien ong aac, yie jangx taux aqv ong yaac tov Tin-Hungh orn hnyouv aqv ong oc. Gorqv-kaeqv, Qiu Kien ong nzunc nzunc yie mingh nor, ninh nyei muangx ninh nyei ndaaih, ninh nyei ndaaih fai วิทยุ waaic nor ninh zanc-zanc mbuox yie, dongh la'kuqv oc, dorh norm ndaaih bun ong muangx oc. Ong zanc-zanc muangx ndaaih orqc, zanc-zanc muangx dienx taaih weic orqc muangx Ging-Sou nyei waac orqc. Hnangv naaic naaiv benx gengh benx kuv nyungc zeiv oc, bun mbuo dauh dauh dongh bieqc naaiv daaih duqv muangx duqv buatc ninh mbuo nyei naaiv deix buo dauh cing ginx nyei. Mv gunv zinh ndaangc orqc mbuo muangx nongc ndaaih fai nongc วิทยุ orqc, mv baac ih jaax hnoi mbuo maaih ndaaih วิทยุ yaac lengc jeiv nyei mbuo maaih yiem naaiv Facebook hungh hec nyei orqc. Muangx liuz orqc, muangx mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih muangx, muangx liuz mbuo aengx oix muangx aengx da'nqaang nzuonx daaih mangc muangx duqv orqc. Hnangv naaic nor gengh laengz zingh haic Tin-Hungh yaac laengz zingh dauh dauh fin-saeng dongh maaih buonc orqc yiem naaiv dienx taaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc. Gorqv-kaeqv, hnangv jangx gorngv dauh ong nor, dauh gorx nor ninh doqc duqv caux ninh jiu tong naaiv mv lauh mbu'ziex nor la'ih hlaax naaiv, ninh doqc Ging-Sou duqv 13 nzuonx mi'aqv loh. 13 nzuonx, 13 รอบ fai? Qiu Kien ong wuov oc, jiex gorngv dauh ong haac. O, za'gengh ninh za'gengh, ninh maaih norm dorngx nor oc, ninh maaih norm dorngx nor, liuz nor ninh zorqv ninh nyei dang za'gengh jienv njang nyei, ninh nyei don nyei waac, ninh nyei Ging-Sou nyei waac, zueiz jienv naaic daaih ziangh muonz hnangv nor doqc nyungc. Za'gengh laengz zingh. O, ninh za'gengh benx nyungc zeiv longx haic oc. Ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh, yaac za'gengh doqc Ging-Sou. Hnangv naaiv nor, gorqv-kaeqv aac, yie zuqc heuc naaiv ong zoux domh fin-saeng aqv loh. Domh fin-saeng ong, mienh muoz aac, hnangv nor mbuo buatc liuz naaiv dauh ong nyei nyungc zeiv dongh zinh ndaangc yie duqv gorngv, yie duqv post njiec yiem Facebook liuz aeqv, duqv ziux bun mbuo mienh muoz mangc gorngv naaiv dauh ong doqc Ging-Sou dorng biei nzuonx. Taux norm hnyangx ninh doqc dorng 13 nzuonx nyei oc. Yie muangx liuz gengh nyaiv haic nor, yie zuqc gaanv nzuonx mingh doqc Ging-Sou orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor gorqv-kaeqv aac, mbuo ih hitv orqc maaih mienh muoz bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo yiem naaiv camv nyei orqc, 288 dauh orqc. Hnangv nor mbuo laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dauh muoc dongh dauh dauh duqv maaih qangx bieqc naaiv daaih juangc jienv orqc buangh doic yiem naaiv. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo hoqc Ziouv Giduc cuotv seix nyei hnoi oc. Meih gorngv cingx jangx meih gorngv meih haiz nyaiv haic, yie gauh nyaiv meih mv bei doqc Ging-Sou. Mbuo naaiv benx hnangv mienh heuc mbuo zoux fin-saeng nor, mbuo za'gengh doqc Ging-Sou horpc cuotv daaih nyei mienh. Mv baac se gorngv doqc Ging-Sou ndongc ong nor gengh se mv zeiz dongh mv dauh mienh mv bei lorqc. Hnangv naaiv laaix maaih dauh ndau wuov, maaih dauh ndau wuov, maaih dauh dorc, mv dauh dorc mv baac hnamv dienx taaih oc, hnamv dienx taaih yaac zunh jienv muangx dienx taaih daaih lauh deix aqv. Ninh mbuo heuc Liuz Lakv wuov oc, zanc-zanc buatc deix yiem naaiv. Jangx ninh yiem naaiv nyei lorqc, yie hnamv deix ninh yiem naaiv nyei nor, ninh benx yietc dauh dongh ndau wuov, mv daan hnamv Tin-Hungh doqc Ging-Sou henv, ninh benx yietc dauh dongh ndau wuov daux gaux henv. Daux gaux henv wuov dauh. Hnangv naaiv mbuo muangx gaax ninh zingh ginx fai? Hnangv nor. Liuz Lakv naaic haaix dauh hiuv nyei fai? Liuz Lakv ih zanc yie hiuv aqv. Liuz Lakv naaic aeqv, wuov Kaeqv Tim fin-saeng nyei maa nyei dorc oc. Yie hiuv duqv yiem norm laangz nyei, yie duqv norm laangz. Kouv jangx naaic laah, yie tov zuiz ninh camv gauh lorqc. Ninh gorngv, fin-saeng aac, mbuo buangh jiex doic gorngv ziex waac nyei, yie jangx duqv yie haaix norm dorngx ni, yiem Pa'leic la'sipv laangz fai haaix norm dorngx ni, jangx duqv jangx lauh gorx. Yie dorh norm ndaaih, i buo norm ndaaih lorqc, mingh taux norm laangz mingh bun deix ndau wuov mienh gox deix wuov baan, bun ninh mbuo duqv muangx nyungc, maaih ndaaih bun. Yaac mienh muoz mbuo buoz laah, box mv dien waac yiem naaiv. Se gorngv haaix dauh haaix norm laangz qiemx zuqc nongc ndaaih, bun deix mienh gox deix wuov baan nor muangx nor, mbuox yie oc, caux yie jiu tong. A'hneiv nyei fungx daaih bun. Yiem Janx-Zei wuov bun aqv, tov zuiz, za'gengh haih fungx mv taux. Yie mbuo mingh nyei ziangh hoc naaiv yie mbuo dorh jienv mingh. Laah mbuo hnoi yie gengh se mingh nzunc nor, ndau wuov, yie mbuo tong naaic mbuo dorh biaa norm 10 norm hnangv nzunc, yie za'gengh dapv hlo gorx dorh 15 norm caux 20 norm dongh mbe. Taux qiex ndaix ziangv qiex ndaix za'gengh zaah oc. Yiem mv bung yiem ndor mbuo jiex taiv mv bung yietv jiex nor, ninh mbuo daaih, ninh mbuo zorqv norm sticker daaih yangh nyei naetv jienv nyei mbuoqc. Yie ga'dienh maeqv cuotv nor, ninh mbuo nitv naaic mv maeqv cuotv nyei aqv. Daaih mingh taux haav bung nor, janx-baeng zorqv jienv aqv. Janx-baeng zorqv nyei mbuoqc ga'mingh norm dorngx mingh duon jienv haav go gorx. Liuz nor, janx-baeng heuc mingh zorqv nor, yie mingh zorqv. Mingh zorqv daaih janx-baeng heuc yie koi nor, yie koi koi, koi liuz nor gu'nyuoz yie nduqc duqv zietc nyei nyuoqc. Liuz naaic ga'hiuv ga'naaiv nor, yie gorngv naaiv, o, naaiv nyei ndau wuov nyei benx gift oc, benx ndau wuov zingh nyeic daaih mingh bun nyei haaix njaaux doic nor. Ninh ga'hiuv ga'naaiv nor, yie gorngv, ndau wuov bungx waac nyei ga'naaiv, bungx nzung nyei ga'naaiv nor, yie mv gorngv mingh dienx taaih. Naaiv ninh gorngv, o, bungx nzung nyei dienx taaih ninh benx cassette fai nor, o, da'mietv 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 nor, za'naaic zorqv cuotv mingh. Mv zeiz nor ndaaih naaiv ninh mbuo janx-zei naaic gengh haaix kouv nyei. Hnangv nor gorngv mbuox liuz nor, jiex nzunc yie mingh nor janx-baeng zorqv lorqc nzunc aqv. O, ga'kaeqv, ga'kaeqv dorh 15 norm. Wuov nzunc yie hengx mingh yietc mbuoqc 30 norm mingh taux jiex cuotv qiex ndaix zaamc, janx-baeng dorh jienv yie mingh huaav nongc 200 ndorn. Ninh mbuo ka'dien hnamv baac nyei laac, ninh mbuo ka'dien hnamv baac nyei. Yie gorngv benx zingh nyeic hnangv. Maaih laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh mbuo nongc 200 ndorn hnangv liuz, ninh mbuo bun yie dorh jienv 30 norm ndaaih aengx jiex mingh liuz duqv mingh bun mienh muoz oc, hnangv naaic nor. Naaiv se dienx taaih nyei gong oc, mienh muoz. Naaiv se dienx taaih nyei gong, mbuo oix mingh haaix ndau yaac za'gengh oix dorh jienv deix ndaaih bun mbuo mienh muoz duqv maaih ndaaih muangx Ging-Sou nyei waac. Naaiv yie mbuo mv baac daaih hnangv nor, maaih hnyouv oix dorh gauh lorqc. Yie mbuo naaiv yaac za'gengh maaih camv nyei oc. Wuov gih zingh maaiz daaih maaih camv norm nyei. Yie naaiv siang-loih daaih maaih camv norm nyei, mv baac gengh haih mingh fungx duqv taux ndau Janx-Zei Deic-Bung za'gengh maaih hnyouv oix bun haic oc. Daux gaux jienv. Ok. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv mbuo aengx mingh muangx liuz lakv nyei zingh ginx waac oc. Hnangv nor mbuo mingh muangx liuz lakv nyei zingh ginx waac oc. Ih zanc naaiv yie mbuo nyei hmuangv doic oc. Ih zanc yie oix zoux deix zingh ginx nyei naaiv, yie mbuo hmuangv doic yietc zungv yiem nzoih naaiv, dongh mv deix i dauh fu'jueiv naaiv, Tin-Hungh ceix fuqv bun yie daaih. Zinh ndaangc yie yungz duqv yietc dauh daaih, yie mv haih maaih aqv. Za'gengh nqa'haav nduov yie mbuo sienx jienv Ziouv Yesu, yie mbuo doqc Ging-Sou buatc Hannaa ninh daux gaux tov duqv Saa^mu^en liuz, yie mbuo ganh i dauh qaqv daux gaux tov, daux gaux gorx ziouc daaih aengx duqv mv deix i dauh fu'jueiv daaih. Yie haiz hiuv duqv Tin-Hungh ceix fuqv yie nyei ziangh maengc camv haic, yie haiz a'hneiv haic. Liuz ih zanc nyei ziangh hoc yie oix zoux deix zingh ginx cuotv dienx taaih wuov, nduov yie haiz Kaeqv Fuqv Fin-Saeng mbuo zoux dienx taaih cuotv wuov, cuotv ziex dauh fin-saeng, haiz orn nyei hnyouv camv haic. Za'gengh yie haiz laengz zingh camv haic. Yie oix zoux mv dien zingh ginx nduov jangx taux ziex dauh fin-saeng nor, ninh mbuo njaaux Ging-Sou nyei wuov deix yaac za'gengh orn nyei hnyouv camv. Aengx njaaux cai-doix wuov deix wuov, nyutc cingx fin-saeng njaaux cai-doix wuov deix wuov, za'gengh haiz tengx duqv haic nyei hnyouv, haiz zoux duqv hnyouv nyei ndie, za'gengh haiz nduov longx hnyouv haic, gengh haiz a'hneiv haic. Yie hnyouv kouv nor, fin-saeng cuotv dienx taaih yie muangx jienv, muangx muangx hitv naaiv yie ganh hnyouv kuh yiem nzengc mi'aqv. Aengx jangx taux yie mv deix fu'jueiv, bangc yie daux gaux yie aengx tov duqv mv deix i dauh fu'jueiv daaih, nduov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie daaih naaiv, yie yaac haiz dorh mv deix fu'jueiv daaih orn nyei hnyouv, za'gengh haiz tengx duqv haic yie. Yie oix mbuox joux mienh muoz-doic, dongh mbuo dorng jaa daaih mv haih maaih fu'jueiv wuov deix wuov oc, mbuo gunv ziepc zuoqv hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh maaih jauv aengx ceix fuqv bun mbuo nyei oc. Ih zanc yie gorngv mbuox mienh muoz-doic, se gorngv daux gaux tov, gorngv daux gaux tov fu'jueiv naaic, Tin-Hungh yaac gengh ceix fuqv bun. Mv baac yie mbuox oix zuqc za'gengh bungx nzengc hnyouv kaux Tin-Hungh. Yie jangx taux yie ganh nyei ziangh maengc, yie daux gaux tov Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun yie daaih naaic, yie bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh. Jangx taux ndo wuov, jangx taux ndo wuov yie ndo wuov maaih jienv nyei sieqv wuov dauh naaic duqv siec hlaax nyieqc, yie butv baengc butv duqv kouv haic liuz nor, Nqa'haav yie nduov wuov aengx maaih dorn wuov dauh aeqv, hnyouv hnamv gorngv, dorh jienv m'sieqv naaic, wuov dauh naaiv zeiz faix haic, aengx duqv dorn daaih naaiv, aav dangh yie aengx nzauh heix yie aengx butv hnangv baengc aengx hnangv nor ndongc naaic kouv. Aeqv, mingh hnamv, mingh lorz ndie-sai, ndie-sai ninh mbuo tengx zaah mangc gorngv ninh mbuo gorngv aengx jiez gorn maaih aqv naaic. Yie mbuox ndie-sai hnangv nor nor, tov ninh mbuo tengx yie, yie oix zoux ga'naaiv hngongx jauv, oix zoux ndortv. Ninh mbuo yaac za'gengh bun ndie yie daaih nyanc, nyanc ndortv nyei ndie, i nyungc maaih nyungc vitamin, maaih nyungc nyanc ndortv. Yie dorh nzuonx daaih aeqv, nyanc jienv i nzunc deix ndie aeqv, dongh nyanc ndortv naaic norm ndie naaic, ziang naaic mv buatc mi'aqv. Ziang naaic mv buatc norm ndie, dingx laaih haaix yaac mv hiuv, yaac mv maaih haaix dauh zorqv nyei guangc, yaac mv buatc ndortv haaix, yaac mv buatc kung haaix, dongh buatc vitamin wuov norm hnangv. Mv baac Tin-Hungh nyei za'eix beu jienv yie m'dauh dorn, beu jienv tengx yie ndongc naaic. Yie corc zengx hngongx, yie yaac mv bieqc hnyouv. Ninh corc aengx caux jienv yie aengx mingh taux Janx-Mor^natv nyei ziangh hoc aengx mingh, aengx mingh gorngv aengx mingh zoux, mingh aengx mv buangh dauh Janx-Gouv m'dauh aqv. Aengx Janx-Muangz wuov dauh hnangv. Ninh gorngv mv nungx zoux, ninh gox aqv, ninh mv oix zoux, zoux naaic maaih zuiz nyei. Hiuv duqv Tin-Hungh gengh beu jienv yie m'dauh dorn. Tin-Hungh ceix fuqv ndongc haaix longx bun yie, yie ganh yaac hngongx caux jienv ninh, yie mbuo mv bieqc hnyouv, yie mbuo zoux dorngc Tin-Hungh go haic. Mv baac nqa'haav yie mbuo gengh gueic jienv tov zuiz nyiemc zuiz Tin-Hungh. Maaih buangh kouv yaac mv baac aengx maaih buangh longx. Ih zanc nyei fu'jueiv yaac hlo jienv daaih, buatc Tin-Hungh yaac gengh ceix fuqv bun yie mv deix i dauh fu'jueiv haiz laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Ziangh hoc zoqc yaac nduov yie gorngv deix mbuoqc naaiv, yie mv duqv gorngv muonc. Laengz zingh ziex dauh fin-saeng oc. Laengz zingh dongh nduov orn duqv yie nyei hnyouv tengx yie wuov deix yietc zungv fin-saeng caux aengx yie gorngv deix zingh ginx nyei naaiv, aengx laengz zingh muangx nyei mienh. Tov Tin-Hungh aengx ceix fuqv ceix en bun yietc zungv fin-saeng, yietc zungv mienh muoz-doic oc. Mbuoqc naaiv. O, laengz zingh ndau wuov Liuz Lakv dauh oc. Yie buatc meih yietc dauh gengh hnamv Tin-Hungh haic nyei mienh, yaac meih yietc dauh za'gengh gan jienv muangx yie naaiv dienx taaih. Yaac meih zingh ginx nyei waac, meih gorngv nyei waac naaiv za'gengh buatc hniev nyei waac, meih yaac za'gengh bungx duqv hnyouv gorngv yiem naaiv. Yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv meih yaac hnamv meih nyei dorn, goux jienv meih nyei dorn. Ih zanc meih dorn duqv cuotv seix deix yiem naaiv, meih nyei dorn mbuo, meih sieqv mbuo yaac hnamv Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh oc. Laengz zingh dongh meih duqv zoux zingh ginx nyei naaiv dorh liuz. Laengz zingh gorqv-kaeqv naaiv dauh dorh orqc, mv gunv ninh nyei sin orqc, ninh maaih baengc orqc, ninh butv baengc nyei mv baac ninh hnamv haic Tin-Hungh orqc, jiex daaih orqc, maaih domh zuangx wuic zanc-zanc hnyangx-hnyangx buatc ninh. Mv gunv ninh butv baengc kouv nyei, mingh taux wuic kouv nyei mv baac ninh a'hneiv haic orqc, ninh a'hneiv haic oix mingh wuic buangh mienh muoz yaac mingh muangx Ging-Sou nyei waac orqc. Hnangv naaic nor yiem naaiv lengc jeiv nyei dienx taaih ninh yaac orqc bieqc daaih muangx dienx taaih zanc-zanc buatc ninh mv piatv orqc, weic ninh bieqc daaih caux jienv muangx dienx taaih yaac duqv orn ninh nyei hnyouv camv. Hnangv nor dorh Liuz Lakv aac, tov Tin-Hungh tengx jienv orqc, dorh orqc, tengx jienv dorh bun dorh haih maaih qaqv borngz duqv hingh, mv gunv baengc tongx fai jiex nyungc nyei jauv oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv dorh Liuz Lakv oc. Liuz nor laah, mbuo maaih diuh ndo wuov lengc jeiv nzung liuz nor mbuo zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix nor mbuo muangx Ging-Sou. Hnangv nor mbuo mingh muangx deix diuh lengc jeiv nzung naaiv yiem ndo wuov Zanc Fin fin-saeng nyei jiu-baang. Norm jiu-baang mbuo heuc hnyouv bei nangh hiuv laah. Norm jiu-baang heuc Ndakv Nang Se jiu-baang oc. Ndakv Nang Se, dongh benx yietc norm jiu-baang dongh Tin-Hungh ceix fuqv nyei jiu-baang, benx hlo nyei jiu-baang, yaac maaih jiu-baang doic 1200 nyei mienh orqc. Yiem naaic hnangv nor hnamv daaih gengh benx yietc norm jiu-baang dongh duqv zipv fuqv camv haic se maaih orqc. Zanc Fin fin-saeng zoux fin-saeng goux mangc naaic norm jiu-baang oc. Hnangv nor, mv diuh naaiv zien nduov baaix i diuh borqv jienv orqc, baaix i diuh borqv jienv. Hnangv nor laah mbuo mingh muangx orqc, mingh muangx diuh ndo wuov. Nor mbuo muangx liuz mv diuh nzung mbuo mbenc jienv juangc jienv zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh laeh muangx Ging-Sou nyei waac oc. Mv diuh nzung nyei mbuox naaiv hnamv daaih gorngv nzieqc nzingx hnyouv wuov muonz. Hnangv nor mbuo mingh muangx oc. Diuh nzung za'gengh gu'muangx haic oc. Yaac laengz zingh ndau wuov Zanc Fim fin-saeng oc, laengz zingh Zanc Fim fin-saeng. Yaac laengz zingh maaih dauh youz heuc ndau wuov David oc, heuc David. Ninh benx yietc dauh youz yiem norm jiu-baang duqv mbenc mv deix fangx-nangh daaih. Yaac laengz zingh ndau wuov mv deix jiu-baang mienh muoz yietc zungv deix mbuo za'gengh gapv hnyouv longc qaqv njiec qaqv nyei mbenc mv deix lengc jeiv nzung daaih bun mbuo duqv muangx. Za'gengh laengz zingh. Naaiv benx mv zeiz gorngv yiem wuov leiz-baaix dorngh, zoux leiz-baaix ziangh hoc oc, ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv za'gengh baaux nzung cuotv naaiv dienx taaih nyungc, ninh mbuo za'gengh mbenc jienv. Se laengz zingh camv haic oc. Za'gengh laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz. Liuz nor, jiex mingh nor mbuo bun ndau wuov ziangh hoc ndau wuov La'jiem fin-saeng oc, aengx caux dangh laaix ganh gorngv ndau wuov แนะนำ deix dieh dauh oc. Yie buatc maaih i buoqv dauh fin-saeng caux meih yiem naaic dauh leiz-baaix. Laaix bun ziangh hoc meih. Maaih, yie mbuo nyei hmuangv doic maaih yie oc, Aa Meix oc, yie sieqv dorn caux jienv Aa Taenx nyei sieqv oc, Taenx Ceng, aengx caux jienv oc, Gauv Ceng oc, dauh Gauv Ceng nyei dorn. Laengz zingh Tin-Hungh oc, aengx maaih Saan Cing fin-saeng nyei hmuangv doic oc, maaih heuc hnyouv oc, gorngv deix mbuo oc. Yie heuc Saan Cing fin-saeng naaiv nyei sieqv dorn Nyingv Ziou naaiv, yie dorn oc, Ndaa^ni^en. Nor mienh mbuo gorx-youz dorh muoz a'hneiv haic oc nor, dorh jienv mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, puix duqv mbuo zaangc yaac puix duqv mbuo ceng wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Laengz jeiv nyei yiem naaiv deix caamx mbuo juangc jienv hoc Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Duqv cuotv seix nyei hnoi, buangh nzengc baengh orn, caux jienv njien-youh. Ih hnoi mbuo oix buangh nzengc, dongh maaih benx nyei yietc zungv. Kungx ndiev maanc mienh duqv maaih orn-lorqc yaac oix baaux nzung ceng Ziouv. Bun mbuo nyei maengc zunc gunv yiem naaiv zien zinh nyei hnoi. Duqv baengh orn yiem naaiv cuotv seix zingh. Caux meih yiem naaiv zien zinh nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei, yiem naaiv zien zinh nyei hnoi. Duqv cuotv seix nyei hnoi, buangh nzengc baengh orn, caux jienv njien-youh. Ih hnoi mbuo oix buangh nzengc, dongh maaih benx nyei yietc zungv. Kungx ndiev maanc mienh duqv maaih orn-lorqc yaac oix baaux nzung ceng Ziouv. Bun mbuo nyei maengc zunc gunv yiem naaiv zien zinh nyei hnoi. Duqv baengh orn yiem naaiv cuotv seix zingh. Caux meih yiem naaiv zien zinh nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei, yiem naaiv zien zinh nyei hnoi. Duqv baengh orn yiem naaiv cuotv seix zingh. Caux meih yiem naaiv zien zinh nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei, yiem naaiv zien zinh nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei, yiem naaiv zien zinh nyei hnoi. Baengh orn, orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv Naaiv Yesu cuotv seix nyei hnoi oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv zipv baengh orn, duqv zipv njien-youh yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei hnoi orqc. Hnangv naaiv nor mbuo hiuv duqv gorngv Yesu cuotv seix nyei qangx, Yesu cuotv seix nyei hnoi, lungh ndiev nyei mienh a'hneiv njien-youh haic weic zuqc Njoux Ziouv cuotv seix daaih yiem naaiv lungh ndiev orqc. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh, weic zuqc Njoux Ziouv daaih taux. Mbuo dauh dauh mienh zipv buov Yesu, yaac se kaux ninh nyei en, yaac se kaux ninh nyei en, yaac se kaux ninh nyei en. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv baengh orn, baengh orn nyei hungh yiem naaiv. Mbuo dauh dauh mienh bun ninh zoux hungh, yaac se kaux ninh nyei waac, yaac se kaux ninh nyei waac, yaac se kaux ninh nyei waac. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux en, Tin-Hungh daaih njoux zuiz-mienh. Ih zanc fin-mienh bun mingh taux naaiv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux Ziouv, ih zanc Yesu cuotv seix. Mbuo dauh dauh mienh bieqc Ziouv Yesu, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz, yietc liuz duqv ninh dongh yiem. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh weic zuqc Njoux Ziouv daaih taux mbuo dauh dauh mienh zipv buoz Ziouv Yesu, yietc seix kaux ninh nyei en, yietc seix kaux ninh nyei en, yietc seix kaux ninh nyei en. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh cingx bun ninh ndoh Dorn cuotv seix jiex naaiv baamh gen daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh orqc. Nor mbuo aengx juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yietc diuh nzung liuz nqa'haav mbuo mbenc jienv hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac orqc. Diuh nzung gorngv, maaih hnyouv buangv nzengc Ziouv orqc. Maaih hnamv buangv nzengc Ziouv, maaih hnyouv korv-lienh mienh. Ziouv cingx njiec naaiv baamh gen daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh orqc. Maaih hnamv buangv nzengc Ziouv, maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv tengx mienh, Ziouv cingx njiec daaih naaiv weic jienv mbuo maaih zoqc, maaih mbuo heuc Yesu, mienh mbuo Ziouv, Ziouv duqv daaih yiem caux mbuo. Njien-youh nzauh nyei jauv, longc Ziouv nyei njang-laangc, yiem Ziouv nyei singx en hnamv korv-lienh. Longc mienh leiz hemx mbuo, kungx maaih nzauh huaang, mienh muoz njoux hungh, nzauh kouv maiv lamh kaux, daaih koiv duqv ziux njang, mangc liuz maiv lamh hnamv, mienh samv njien-youh, weic Ziouv duqv njiec daaih, naaiv se gaengh kuv fienx, bun mienh maiv dorngc Ziouv, weic Ziouv, Ziouv duqv daaih yiem caux mbuo. Njien-youh nzauh nyei jauv, longc Ziouv nyei njang-laangc, yiem Ziouv nyei singx en hnamv korv-lienh. Naaiv se gaengh kuv fienx, bun mienh maiv dorngc Ziouv, weic Ziouv, Ziouv duqv daaih yiem caux mbuo. Njien-youh nzauh nyei jauv, longc Ziouv nyei njang-laangc, yiem Ziouv nyei singx en hnamv korv-lienh. Yiem Ziouv nyei singx en hnamv korv-lienh. Yiem Ziouv nyei singx en hnamv korv-lienh. Zeiz nyei oc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaih hnamv hmuangv nzengc Ziouv, maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv tengx mienh. Ziouv cingx daaih njiec naaiv baamh gen daaih, bueix jienv wuov maaih zoh, maaih mbuox heuc Yesu. Mienh muoz horpc hiuv njoux Ziouv dongh haaix dauh. Hnangv nor mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Yiem ih muonz mbuo aengx juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac. Mangc gaax yiem ih muonz Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux taux mbuo, bun mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei waac orqc. Liuz yiem naaiv norm ziangh hoc ndaangc oix muangx Ging-Sou nyei waac, yie aengx doqc dangh Ging-Sou bun mbuo muangx liuz, mbuo juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac orqc. Mbuo duqv juix norm ziangh hoc bun fin-saeng orqc. Fin-saeng aac, fin-saeng aac, laaih fin-saeng, yie haaix norm dorngx mv bei. O, fin-saeng daaih loh, fin-saeng daaih loh. Fin-saeng, fin-saeng daaih. Hnangv nor yie doqc dangh naaiv yiemc Ging-Sou orqc liuz, doqc naaiv yiemc Ging-Sou ziangx liuz mbuo muangx fin-saeng zunh doz bun mbuo muangx orqc. Doqc. Laaih meih haiz yie fai? Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei yiem naaiv douc Ging-Sou orqc. Lugaa Sou da'2 zaang da'8 mingh taux 15 yiemc Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv nor gorngv. Wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh lungh muonz zanc yiem yungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv se zoux jangx-hoc bun meih mbuo. Meih mbuo oix lorz buatc dauh gu'nguaaz beu jienv zuangx bueix maaz-zoh gu'nyuoz. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc domh guanh fin-mienh daaih caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Fin-mienh ziouc leih nqoi ninh mbuo aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Wuov deix goux yungh mienh laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv mangc gaax Ziouv mbuox mbuo naaiv deix jauv orqc. Bun ziangh hoc fin-saeng oc. O, laengz zingh oc. Laengz zingh mienh muoz jiex bung. Ih hnoi longx hnyouv bun mbuo aengx duqv buangh oc. Laengz zingh yaac gorngv mbuox deix maaih deix mienh muoz yiem go mv gaengh duqv hiuv, mv gaengh duqv buangh buatc bieqc. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en, ih hnoi dorh jienv yie duqv Ziouv nyei domh en domh zingh nyeic, bun yie duqv juangc jienv jiex bung mienh muoz ziex norm saengv ziex norm guoqv nyei mienh muoz. Yaac yie nyei mbuox se heuc Gunv Daqv Dangc, yiem Ga'Zei Guoqv, yiem Gauh Mbaang Saengv. Laengz zingh yie jangx zuqc yie ei yie zinh ndaangc nyei en juangc kouv ka'naanh nyei ziangh hoc hnamv liuz mv haih buangh taux jiex bung mienh muoz. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en ih hnoi maaih Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh nyei nduqc Dorn Yesu cuotv seix njiec daaih bieqc hmuangx mingh dorh yie yiem hmuangx gu'nyuoz cuotv daaih. Ih hnoi longx hnyouv duqv buangh taux mbuo mienh. Zorqv yie laengz zingh taux ziex norm guoqv, ziex norm deic-bung nyei mienh muoz. Maaih deix duqv zipv Ziouv, maaih deix mv gaengh duqv zipv Ziouv nyei yaac lomh nzoih koi hnyouv, koi eix nzuonx daaih juangc jienv yiem naaiv zipv Ziouv yiem ih hnoi. Hnangv naaic mbuo buonc taux yie ganh jangx zuqc yie yiem ndaangc yie nyei benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, hnamv liuz mv haih duqv buonc ganh guoqv ganh bung nyei mienh muoz, duqv buonc nduqc nor mbuo nyei Gauh Mbaang Saengv nor, gorngv benx mbuo la'buonc deic-bung guiangv. O, ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo lungh ndiev mienh buonc taux Tin-Hungh nyei njoux en, dorh mbuo nzuonx daaih liuz mbuo duqv gapv zunv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zaangv houc Ziouv Yesu cuotv seix se dongh ih hnoi. Laengz zingh oc, yie buonc taux yiem naaiv dauh Ging-Sou ih hnoi mbuo nyei buonc Ziouv Tin-Hungh nyei domh en weic bun taux haaix dauh, se dongh mbuo naaiv deix jomc kouv ka'naanh, doz saeng-kuv nyei mienh oc. Mbuo dauh dauh benx mengh dauh mengh hoc aiv nyei mienh, doz saeng-kuv nyei mienh. Ndaangc hnoi yie ganh yaac fih hnangv. Yie benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, naaiv yie jomc kouv. Yie tengx ninh mbuo mienh muoz doic goux saeng-kuv, goux ngongh. Mv baac ngongh yie dorh mingh bungx nyei ziangh hoc, nor bungx ngongh nyei ziangh hoc, ngongh nyanc beuv miev fai mv beuv, yie zungv oix nzuonx ei nyei eix nzuonx aqv. Maaih deix ngongh nyanc diqv dien mv gaengh gaux mv gaengh beuv, mv baac ei nyei eix yie nzuonx aqv. Ih hnoi fih hnangv mbuo buonc taux naaiv dauh Ging-Sou yiem Lugaa Sou da'2 zaang da'8 yiemc lorz mingh taux 20 yiemc. Mbuo buonc daaih naaiv deix Ging-Sou bun taux ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv fin-mienh hinc cuotv daaih buangh taux goux yungh goux saeng-kuv nyei mienh. Fin-mienh hnangv haaix nor hinc cuotv daaih bun goux yungh nyei mienh? Goux yungh nyei mienh se benx mengh dauh mengh hoc aiv nyei mienh. Goux saeng-kuv nyei mienh se zuqc piex nyei mienh. Ninh mbuo yiem wuov goux ninh mbuo nyei saeng-kuv hnangv mbuo buonc taux yiem naaiv douc Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuox. Yiem wuov norm deic-bung maaih deix goux yungh, yungh nyei mienh, lungh muonz zanc yiem wuov goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih buangh taux goux yungh nyei mienh. Yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv haeqv ninh mbuo domh mienh. Weic haaix diuc? Naaiv douc Ging-Sou bun nqoi njiec daaih maaih buo buonc kuv fienx njiec bun mbuo lungh ndiev. Da'yietv buonc se juix njiec bun taux fin-mienh buangh taux Ziouv Yesu nyei, bun ninh nyei kuv fienx, Ziouv Yesu nyei qaqv njiec taux yiem mbuo baamh gen. Naaiv da'yietv buonc se fin-mienh weic haaix diuc njiec daaih yiem da'betv yiemc, da'juov yiemc, buangh taux goux yungh nyei mienh. Weic haaix diuc goux yungh nyei mienh lungh muonz zanc lungh hnoi zanc yiem laaix? Zinh ndaangc hnoi Yiutai Mienh nyei leiz oc, Yiutai Mienh la'goux saeng-kuv, goux yungh, goux saeng-kuv nyei mienh la'benx mengh dauh mengh hoc aiv nyei mienh. Goux saeng-kuv nyei mienh se zuqc nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Lungh hnoi diev kouv, lungh muonz diev kouv caux saeng-kuv yiem. Tin-Hungh hnamv taux naaiv yungc mienh, nyiemc ganh zoux faix doh naanc nyei mienh, cingx bun fin-mienh njiec daaih buangh taux goux yungh nyei mienh ndaangc. Naaiv mbuo buonc taux ih zanc nyei yiem nyei lungh ndiev, mbuo buonc taux nyungc-nyungc zoux nyei gong se saeng-kuv, zoux saeng-kuv nyei gong mengh dauh. Tin-Hungh hnamv taux naaiv yungc mienh nyei cingx daaih bun fin-mienh dorh nqaang ziux njiec weic haaix diuc yiem norm dorngx. Goux yungh mienh lungh muonz zanc yiem jiu wuov hmuangx ndongc haaix, tov ndongc haaix, Tin-Hungh bun yietc nqaang njiec daaih ziux taux ninh mbuo. Da'nyeic buonc fin-mienh cingx daaih bun kuv fienx douc mbuox taux goux yungh nyei mienh. Weic haaix diuc bun taux goux yungh nyei mienh? Cingx daaih jaa waac mbuox taux goux yungh, ba'gi yungh nyei mienh, maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh yaac duqv baengh orn. Nyei jauv naaiv kuv fienx juix taux haaix nyungc mienh? Kuv fienx juix taux, mbuox taux goux yungh nyei mienh. Goux yungh nyei mienh zuqc siouc kouv, zuqc doh naanc. Fin-mienh buangh liuz, bun taux kuv fienx mbuox taux goux yungh nyei mienh. Mbuox taux goux yungh nyei mienh naaiv haaix, ih hnoi yiem Ndaawitv Hungh nyei mungv, dauh Yesu cuotv seix daaih. Liuz mbuox liuz, douc liuz, kuv fienx bun liuz nyei jauv, naaiv kuv fienx juix njiec bun taux goux yungh nyei mienh. Goux yungh nyei mienh weic zuqc ninh mbuo yiem kouv doh naanc, ziouc bun taux goux yungh nyei mienh. Fih hnangv buonc taux Ging-Sou mbuox taux mbuo gorngv, ih hnoi yie dorh kuv fienx daaih bun mbuo lungh ndiev mienh. Oix kuv naaiv kuv fienx oix bun mbuo lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Liuz bun naaiv njien-youh weic haaix diuc? Yiem maaih i nyungc njien-youh. Da'yietv nyungc njien-youh se yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei njien-youh. Da'nyeic nyungc njien-youh, mbuo baamh gen nyei njien-youh dangh baav. Weic zuqc mbuo baamh mienh maiv maaih Ziouv siouc kouv doh naanc, cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec daaih cuotv seix yiem aiv jiex maaih zunh nyei dorngx. Weic haaix diuc? Se weic mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam, Haawaa mbuo zoux dorngc zuiz, dorh mbuo ndortv bieqc yiem zuiz gu'nyuoz, doh naanc siouc kouv, yaac zuqc mienv ndoh, zuqc mienv wuonx yiem hmuangx gu'nyuoz. Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Yiem Lugaa Sou da'1 zaang 78, 79 yiemc gorngv, Tin-Hungh korv-lienh mienh ziouc bun njoux en njiec daaih hnangv lungh ndorm nziouv nyei nquenc. ziux bieqc yiem hmuangx gu'nyuoz caux dongh linh zuqc daic nyei mienh gu'nyuoz nyei dorngx. Yienx mbuo dorh mbuo cuotv daaih yangh baengh orn nyei jauv. Liuz, buatc taux doh naanc goux yungh mangc yungh saeng-kuv nyei mienh, doh naanc siouc kouv buangh hmuangx yiem yungh caangv. Fih hnangv nyei, ih hnoi mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv juix njiec yiem taux lungh ndiev siouc kouv, se zoux yietc norm domh nqueng nyei jangx-hoc daaih ziux taux dongh mbuo yiem hmuangx gu'nyuoz nyei mienh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo lungh ndiev mienh, cingx ceix ninh nyei nduqc Dorn Yesu njiec daaih yiem baamh gen cuotv seix. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh duqv yietc liuz. Se dongh naaiv nyungc hnamv, goux yungh nyei mienh, mangc yungh nyei mienh se zuqc siouc kouv, diev kouv. Hnangv ih zanc mbuo nyei mienh zoux liangh zoux ndeic siouc kouv doh naanc. Goux saeng-kuv nyei mienh se zuqc mienh mangc piex, mengh dauh mengh hoc daiv nyei mienh, maiv maaih sou-nzaangc nyei mienh, hngongx nyei mienh, zuqc mangc piex nyei mienh, gong-aiv jiex nyei mienh. Tin-Hungh hnamv naaiv nyungc mienh cingx njiec daaih buangh taux naaiv nyungc mienh ndaangc, goux yungh nyei mienh ndaangc, goux saeng-kuv nyei mienh ndaangc. Tin-Hungh cingx daaih douc fienx mbuox taux ih hnoi mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu cuotv seix daaih, bun mbuo buatc taux naaiv nyungc njien-youh. Tin-Hungh gorngv mbuox nyei kuv fienx bun taux fin-mienh douc fienx mbuox. Ih hnoi yiem haaix norm dorngx, cuotv seix daaih yiem haaix norm dorngx. Ih hnoi meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv. Cuotv seix daaih se bun mbuo, oix bun mbuo lungh ndiev mienh duqv njien-youh yaac duqv baengh orn. Baengh orn weic haaix diuc? Mbuo baamh mienh yiem jienv zuiz gu'nyuoz, zuqc zuiz ndoh jienv, Saadaan ndoh jienv. Ih hnoi lungh muonz hnyouv jienv yiem, maiv maaih yietc deix njien-youh baengh orn. Tin-Hungh bun naaiv nyungc baengh orn se dongh mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu cuotv seix njiec daaih yiem aiv jiex nyei dorngx, daaih tengx mbuo, dorh mbuo maaih baengh orn. Weic haaix diuc Yesu Giduc cuotv seix njiec daaih yiem wuov maaih zoux? Fin-mienh douc fienx mbuox taux goux yungh mangc yungh nyei mienh, meih mbuo oix zuqc mingh taux Mbetc^le^hem, mingh lorz buatc dauh gu'nguaaz gueic jienv maaih zuqc. Weic haaix diuc naaiv dauh gu'nguaaz njiec cuotv seix njiec daaih yiem maaih zuqc? Mbuo baamh mienh dauh dauh maaih fu'jueiv maaih gu'nguaaz, yungz gu'nguaaz. Mbuo zungv lorz norm dorngx longx. Mbuo zungv mingh lorz norm dorngx yiem. Weic haaix diuc Yesu cuotv seix daaih yiem taux maaih zuqc? Da'yietv buonc bun taux zoux jangx-hoc bun taux mbuo hiuv. Da'yietv buonc zoux jangx-hoc bun taux mbuo doh naanc siouc kouv nyei mienh, zoux jangx-hoc bun mbuo hiuv gorngv Yesu cuotv seix njiec daaih yiem maaih zuqc se div tengx mbuo baamh mienh nyei zuiz, div saeng-kuv tengx mbuo ziec, tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz, bouh mbuo, caengx mbuo guiex. Weic haaix diuc mbuo doh naanc siouc kouv, mbuo baamh mienh yiem jienv zuiz gu'nyuoz zuqc mienv hoic, zuqc mienv ndoh, longc saeng-kuv ziec zuiz, fiqv zuiz, zoux bun mbuo gunv zoux gunv hniev. Tin-Hungh nyei hnamv cingx daaih juix naaiv nyungc hnamv bun Njoux Ziouv Yesu cuotv daaih yiem jienv maaih zuqc gu'nyuoz tengx mbuo div ndaam mbuo nyei zuiz. Da'nyeic buonc, da'nyeic buonc, fin-mienh douc kuv fienx nyei jauv bun mbuo buonc taux. Weic haaix diuc fin-mienh douc nyei kuv fienx njiec daaih bun taux lungh ndiev mienh hiuv duqv dongh Yesu yiem ndaamv muonz dorngx cuotv seix? Mbuo buatc liuz, haiz liuz fin-mienh, zoux yungh nyei mienh duqv haiz buatc liuz ziouc haiz liuz, njien-youh baengh orn gaanv jienv mingh lorz. Gaanv jienv oix zuqc ei jienv laanh mbuox laanh, ei jienv mbuo haiz Ziouv mbuox mbuo nyei waac mingh lorz, oix zuqc mingh Mbetc^le^hem. Weic zuqc fin-mienh douc nyei waac gorngv mbuox taux zoux yungh nyei mienh, meih mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv lorz dauh. Mingh Mbetc^le^hem Mungv mingh lorz buatc wuov dauh gu'nguaaz. Lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv caux dauh gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh. Liuz ninh mbuo ziouc ziang fin-mienh nyei waac buatc daaih duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu cuotv seix daaih yiem wuov, njien-youh baengh orn nyei ceng Ziouv. Liuz douc fienx mbuox taux ih zanc mbuo nyei lungh ndiev maanc mienh, mbuo lungh ndiev nyei mienh duqv zipv Yo^en Saeng, dongh naaiv dauh yiem njiec maaz-zoh naaiv dauh fu'jueiv, benx Ziouv Yesu, dongh Ziouv Yesu Giduc aqv. Yesu Giduc weic daaih tengx mbuo maanc mienh nyei zuiz. Da'faam buonc, ih hnoi da'faam buonc, da'faam buonc fin-mienh douc fienx mbuox taux goux yungh mienh. Goux yungh mienh nyei kuv fienx, lui fin-mienh nyei fienx bun taux ih zanc mbuo lungh ndiev mienh, bun taux haaix nyungc mienh, doh naanc ziouc kouv nyei mienh. Ih hnoi mbuo zuqc duqv zipv kuv fienx bun taux mbuo lungh ndiev doh naanc siouc kouv nyei mienh. Se dongh haaix nyungc mienh? Dongh mbuo zuqc siouc kouv, zuqc wuonx, zuqc mienv ndoh, zuqc hoic. Ih hnoi fih hnangv, mbuo nyei Ziouv Yesu cuotv seix weic daaih njoux mbuo, weic daaih dorh mbuo, weic daaih zoux ziec bun mbuo yiem mienv gu'nyuoz. Hnangv zinh ndaangc hnoi yie, yie ganh nyei seix zeiv, yie ganh nyei maengc, ndaangc hnoi yie sipv mienv mbouv guaax, hopv diuv, buov yangh in, ziex nyungc ndoh jienv yie ganh nyei maengc. Ih hnoi mv hiuv njang hnoi nyei sic. Ih muonz mv hiuv njang muonz nyei sic. Zoux bun yie siouc kouv doh naanc, yietc hnoi yietc hnoi nyei hniev jienv mingh. Yie hnamv liuz aqv, naaiv haaix maaih haaix dauh daaih tengx yie jaiv duqv yie naaiv deix zuiz? Yaac haaix dauh daaih tengx yie zorqv duqv cuotv yie mv deix diuv nyei im? Haaix dauh daaih tengx yie zorqv duqv cuotv yie mv deix yangh in nyei zuiz gunv yie? Liuz laengz zingh yie buatc taux Tin-Hungh nyei kuv en, douc ninh nyei kuv fienx mbuox taux yie, bun taux yie. Yie zipv naaiv dauh Njoux Ziouv Yesu bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv tengx yie guangc ndutv mienv nyei zuiz, tengx yie jaiv ndutv butv diuv nyei ndin, hemx mienh zuoz mienh, tengx yie jaiv nqoi bungx nqoi yangh in nyei zuiz, bun yie cuotv daaih. Ih hnoi longx hnyouv mienh muoz, mbuo buatc taux naaiv dauh Njoux Ziouv Yesu cuotv seix njiec naaiv baamh gen weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Se dongh mbuo zuqc zuiz hoic, zuqc zuiz gunv, maaih deix zuqc mienv hoic, maaih deix zuqc yangh in nyei zuiz gunv faix, maaih deix zuqc diuv nyei zuiz gunv faix, maaih deix zuqc mingh zunc baamh gen nyei zuiz gunv faix, maaih deix zuqc nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei zuiz gunv faix. Mbuo gunv liouh hnyouv. Ih hnoi Ziouv Yesu cuotv seix nyei kuv fienx uix taux mbuo, bun taux mbuo. Mbuo lungh ndiev siouc kouv doh naanc nyei mienh, koi hnyouv liouh hnyouv, zipv naaiv dauh Ziouv haih tengx jaiv duqv mbuo nyei zuiz. Weic haaix diuc Ziouv Yesu cuotv daaih njiec yiem baamh gen ninh maaih mengh nyei ziangh hoc? Yesu gorngv, meih mbuo haaix dauh nyiex ga'naaiv gunv daaih yie naaiv, yie bun meih mbuo hitv kuonx. yaac bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv hengx. Haaix nyungc ga'naaiv? Yiem Matv^taai Sou 11 zaang, yiem Matv^taai Sou 11 zaang haaix nyungc mbuo buonc taux? Matv^taai Sou 11 zaang ninh cingx daaih gorngv mbuox taux mbuo haaix dauh nyiex ga'naaiv hniev, cingx daaih yiem naaiv 27 ninh gorngv, haaix dauh nyiex ga'naaiv hniev, nyiex ga'naaiv hniev nyei ziangh hoc mbuo yiem sin hniev fai yiem hnyouv hniev, maaih i nyungc nyiex oc. Nyiex sin zaangc nyei hniev se mbuo nyei ga'naaiv buix mbuo nyei hniev. Maaih mbuo nyei mienh muoz gorx-youz tengx mbuo duqv, tengx mbuo bouh, tengx mbuo dangh baav nyei heng. Mv baac mbuo hniev yiem zuiz, yiem hnyouv, nyiex zuiz yiem maengc nyei hniev, haaix dauh tengx mbuo, bun mbuo heng duqv? Cuotv liuz naaiv dauh Njoux Ziouv Yesu cuotv seix njiec baamh gen daaih, tengx mbuo bouh duqv mbuo nyei zuiz, tengx mbuo jaiv duqv mbuo nyei ga'naaiv nyiex. Ziouv Yesu yaac hnamv mbuo, tengx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Ih zanc mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh muoz gorx-youz aac, dongh mbuo maaih deix duqv zipv jienv Ziouv, maaih deix mv gaengh duqv zipv Ziouv, maaih deix buonc taux Ziouv nyei en, maaih deix mv gaengh duqv buonc taux Ziouv nyei en. Gunv liouc hnyouv, koi hnyouv, nzuonx daaih zipv naaiv dauh Njoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc ih hnoi baengh orn kuv hnoi, Yesu, Tin-Hungh fungx naaiv dauh Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih weic njoux, daaih lorz mbuo doh naanc siouc kouv nyei mienh. Mbuo ndortv njiec baamh gen nyei mienh, maaih deix ih zanc maiv gaengh mbuo buonc taux mv duqv zipv Ziouv Yesu nyei njien-youh caux baengh orn yiem mbuo nyei maengc nyei mienh. I nyungc baengh orn, i nyungc njien-youh jangx mbuo buonc taux wuov, mbuo nyei Ziouv fungx liouh nyei baengh orn yiem mbuo. Ziouv liouh nyei baengh orn juix daaih bun mbuo. Yesu gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Yie nyei baengh orn se maiv hnangv baamh mienh ceix bun nyei baengh orn. Mbuo baamh mienh oix lorz oix zunc nyei baengh orn se zunc baamh gen nyei baengh orn, doh naanc siouc kouv nyei baengh orn, hnangv mbuo zunc baamh gen guinh mingh guinh daaih nyei baengh orn, dangh baav hnangv. Hnangv juv nor, juv laaix mbuo buonc ninh ganh ngaanc ninh nyei dueiv, zunc ninh nyei dueiv, ngaanc ninh nyei dueiv, guinh mingh guinh daaih laaix ninh zuqc zueiz. Mbuo zunc taux baamh mienh lorz mv buonc Njoux Ziouv, lorz mv buonc njoux en yiem mbuo nyei maengc, naaiv nyungc baengh orn bun mbuo zunc baamh gen nyei baengh orn se zoux bun mbuo ndortv, zoux bun mbuo doh naanc. Tin-Hungh cingx daaih bun naaiv nyungc baengh orn njiec daaih bun mbuo. Yesu gorngv ninh liouh nyei baengh orn maiv hnangv baamh mienh nyei baengh orn. Naaiv nyungc baengh orn bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Ih hnoi dongh haaix dauh zuqc siouc kouv doh naanc, fai haaix dauh maaih youh nzauh kuonx hnyouv fai haaix dauh zuqc ziex nyungc morc lingc nyei jauv gunv mbuo fai, mbuo gaanv jienv ziangh hoc hnangv fin-mienh douc fienx mbuox taux goux yungh nyei mienh. Goux yungh nyei mienh haiz liuz gaanv jienv mingh lorz taux buonc. Lorz taux buonc naaiv dauh gu'nguaaz liuz, ninh mbuo ziang fin-mienh nyei waac cingx daaih douc. Ih hnoi mbuo duqv zipv duqv haiz, gaanv daaux sin goiv hnyouv yiem mbuo nyei maengc daaih bun taux mbuo. Weic zuqc Yesu Giduc ih hnoi njiec daaih tengx mbuo duqv bungx nqoi. Mbuo yiem gu'nyuoz zoux bungx nqoi nyei mienh yiem haaix, se Giduc Yesu tengx mbuo duqv bungx nqoi. Mbuo bungx nqoi se duqv bungx nqoi. Yiem Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 1 yiemc gorngv, Giduc tengx mbuo duqv bungx nqoi. Mbuo duqv bungx nqoi oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh. Ih hnoi mbuo buonc taux Yesu nyei domh en, Tin-Hungh bungx ninh nyei nduqc Dorn daaih tengx mbuo ziex nyungc ziex nyungc duqv bungx nqoi yiem mbuo nyei Ziouv, Tin-Hungh nyei nza'hmien. Bungx nqoi daaih bun mbuo duqv gapv zunv, bun mbuo duqv maengc daaih longx yiem Ziouv, duqv gapv zunv, duqv ceng Ziouv. Liuz mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei kuv, domh en, domh fuqv yiem njiec mbuo nyei maengc. Laengz zingh mbuo ziex bung mienh muoz, dongh mbuo maaih deix siouc kouv doh naanc fai maaih deix buangh zuqc mau, buangh zuqc aqc. Ih hnoi kuv fienx juix taux mbuo. Ih hnoi mbuo haiz taux Yesu nyei domh en tengx taux mbuo. Mbuo gunv nyouh liouh hnyouv daaux hnyouv daaih bun mbuo zipv Ziouv Yesu Giduc bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Hlang jiex wuov dauh njiec daaih tengx mbuo, dongh zipv jienv siang-maengc nyei Ziouv yiem mbuo nyei fu-sux mbuo nyei Ziouv. Maaih deix mbuo duqv goux jienv ziex nyungc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo duqv zipv jienv Tin-Hungh nyei kuv en yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei Dorn aengx geu nyei zingh nyeic bun mbuo duqv haaix nyungc. Mbuo maaih deix duqv zingh nyeic zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux jiu-baang tengx Tin-Hungh zoux yungh. Mbuo zien-zien nyei hnangv mv deix zoux yungh nyei mienh, liepc hnyouv siouc kouv diev kouv. Mbuo zoux horpc bun Tin-Hungh weic zuqc yiem taux goux yungh nyei mienh nyiemc ganh zoux faix diev kouv siouc kouv. Fin-mienh cingx douc kuv fienx njiec daaih hinc guang bun ninh. Ih hnoi mbuo duqv Ziouv nyei zingh nyeic zipv jienv hlorpv jienv yiem mbuo nyei maengc, maiv dungx bungx ndortv diev kouv siouc kouv jangx taux Tin-Hungh weic fu-sux Tin-Hungh, fu-sux Ziouv. Maaih deix ih zanc hnoi maaih deix mienh muoz gorx-youz aac, mbuo duqv maaih deix duqv zipv jienv Tin-Hungh nyei zingh nyeic zuqc buangh kouv naanc ziex nyungc hoic yiem mbuo bungx ndortv. Naaiv se Saadaan nyei gong zoux bun mbuo. Saadaan nyei gong daaih cangv mbuo nyei zingh nyeic siang-maengc nyei gorn oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo haih jangx longx. Weic haaix diuc ih hnoi mbuo duqv zipv liuz, njiec daaih maaih buo buonc daaih tengx mbuo wuonv hnyouv. Da'yietv buonc mbuo oix zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei fuqv en yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh se qiemx zuqc naaiv dauh Njoux Ziouv. Cuotv liuz naaiv dauh Ziouv maiv maaih haaix dauh tengx duqv. Da'nyeic buonc mbuo duqv zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh oix zuqc njormh hnyouv, jienv hnyouv fu-sux. Bun mbuo, da'faam buonc bun mbuo duqv zipv jienv Tin-Hungh nyei zingh nyeic oix zuqc goux longx. Haaix dauh duqv zipv nyei zingh nyeic oix zuqc goux longx. Zingh nyeic da'yietv nyungc zingh nyeic dongh i dauh Yesu cuotv seix daaih tengx mbuo fungx siang-maengc bun mbuo, geu siang-maengc bun mbuo duqv naaiv nyungc zingh nyeic. Mbuo oix zuqc goux longx weic longc Ziouv, jangx Ziouv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yiem yie mbuo mienh ziex bung. Ih hnoi mbuo duqv zipv jienv Yesu, duqv Tin-Hungh nyei hnamv, fungx ninh nyei nduqc Dorn Yesu njiec aiv jiex nyei dorngx daaih tengx mbuo, tengx mbuo bungx nqoi, tengx mbuo bieiv nqoi bungx nqoi bun mbuo duqv gapv zunv doic, bun mbuo nyei maengc njien-youh zipv jienv siang-maengc baengh orn nyei Ziouv caux mbuo yiem. Mbuo liepc hnyouv liepc eix, jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun njiec mienh muoz ziex bung, dongh mbuo buangh zuqc tov buangh zuqc nzauh bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv bun njiec mbuo nyei ziangh hoc. O, laengz zingh oc, laengz zingh orqc, laengz zingh gunv daav fin-saeng. Ih muonz daaih taan Ging-Sou nyei waac gengh benx fuqv haic bun mbuo orqc, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz mbuo daaih muangx taux Ging-Sou orqc, fin-mienh daaih buangh mangc yungh nyei mienh orqc. Liuz lengc jeiv nyei yiem ih muonz nyei Ging-Sou dongh mbuo duqv hoqc hiuv da'yietv, Tin-Hungh nyei en njiec taux aiv jiex nyei mienh, mangc yungh nyei mienh orqc. Liuz daaih buangh mangc yungh nyei mienh bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv nqemh mbuo orqc. Mv gunv mbuo benx haaix dauh, ndongc haaix aiv nyei mienh, ndongc haaix waaic nyei mienh fai, mv baac Tin-Hungh hinc ninh nyei hnamv njiec taux meih, bun taux meih caux yie. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz, se gorngv mbuo haiz gorngv, ei, mbuo benx mienh waaic mienh fai, mv maaih dauh hnamv mbuo fai, mv maaih dauh longc mbuo fai, mv zeiz oc. Tin-Hungh ziouc se hnamv mbuo. Tin-Hungh ziouc se longc mbuo. Tin-Hungh ziouc se korv-lienh mbuo. Tin-Hungh cingx daaih njiec taux naaiv baamh gen daaih lorz mbuo, lorz njoux mbuo, lorz yungh ba'gi yungh nyei mienh. Liuz aeqv, Tin-Hungh dorh jienv kuv fienx daaih taux yungh ba'gi yungh nyei mienh gorngv Njoux Ziouv daaih cuotv seix njoux mbuo lungh ndiev mienh, dongh mbuo lungh ndiev mienh ndortv njiec zuiz orqc, mbuo mv haih tengx duqv mbuo ganh. Mv baac Njoux Ziouv Yesu daaih weic njoux mbuo, njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih, njoux mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, njoux mbuo yiem deic nyuoqc, njoux mbuo yiem hmuangx, njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih, bieqc taux Tin-Hungh nyei njang. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz, hnangv naaic nor tov meih mbuo oix zuqc zimh lorz hnangv naaiv deix mangc yungh nyei mienh nor. Fin-mienh nzuonx liuz, tin-dorngh liuz, mangc yungh nyei mienh ninh mbuo laanh mbuox laanh gorngv, mbuo oix zuqc gaanv jienv mingh mangc, mingh lorz dongh fin-mienh box naaiv deix fienx mbuox mbuo nyei. Hnangv nor mbuo zuqc gaanv cuotv mingh lorz. Ninh mbuo gaanv cuotv jauv mingh lorz Ziouv Yesu Giduc. Liuz nqa'haav ninh mbuo lorz buatc Ziouv Yesu Giduc bueix jienv maaih zoux gu'nyuoz. Fih hnangv nyei meih caux yie duqv haiz duqv muangx duqv buatc liuz, lorz oc, cuotv mingh lorz, koi hnyouv daaih lorz, koi hnyouv daaih zipv naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc. Yiem naaiv Christmas naaiv se dongh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih weic njoux meih caux yie, hnamv haic meih caux yie orqc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh orqc, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Gorx-kaeqv aac, hnangv nor ih muonz nyei Ging-Sou gengh longx haic orqc. Yie buatc fin-saeng za'gengh orn hnyouv mbuo orqc, ninh za'gengh mbenc duqv longx, mbenc duqv zien, yaac za'gengh orn hnyouv mbuo nyungc. Mbuo za'gengh Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc naaiv, mbuo maaih deix Ging-Sou daaih orn hnyouv naaiv gengh haiz benx lingh wuonh nyei hnaangx nyungc. Mbuo haiz muangx liuz mbuo haiz za'gengh haiz beuv, muangx liuz za'gengh haiz hnyouv, za'gengh haiz maaih hnyouv qaqv. Yie hnamv daaih maaih ziex daaih yie naaiv daaih hnangv nor lorqc, muangx liuz za'gengh maaih hnyouv qaqv. Za'gengh zien naaiv benx Tin-Hungh nyei en laah. Yesu zuqc seix zipv nyei ziangh hoc orqc, taux naaiv 12 hlaax ziangh hoc, mbuo mv duqv buangh doic yiem wuov jiu-baang, mv baac mbuo duqv buangh doic yiem naaiv. Lengc jeiv nyei maaih Ging-Sou hnangv nor daaih orn hnyouv nor za'gengh haiz maaih hnyouv qaqv camv haic, yaac maaih duqv hnangv gorngv lingh wuonh nyei hnaangx yaac za'gengh zien lai-hnaangx, duqv nyanc liuz gengh haiz beuv. Gengh laengz zingh fin-saeng camv haic lorqc. Laengz zingh. Hnangv nor laengz zingh orqc, ziex dauh mienh muoz gorx-youz maaih deix dauh baav gorx-youz fiev daaih hnangv dauh dorc orqc, liuz laangv ninh gorngv, fin-saeng njaaux kuv fienx gengh haiz njaaux duqv longx haic oc, maiv oix njormh yietc deix oc. Yie zueiz jienv naaiv mv baac mv oix njormh yietc deix lorqc. Hnangv dauh maaih ziex dauh yaac mv daaih mv oix njormh yietc deix mv bei. Laengz zingh. Gorx-kaeqv aengx caux naaiv dauh ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng camv, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng maaih qaqv zunh jienv Ziouv nyei kuv fienx mingh oc. Orqc, hnangv nor ih muonz mbuo gengh laengz zingh haic orqc, gunv daav fin-saeng duqv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih juangc jienv taan kuv fienx yiem naaiv Ziouv Giduc cuotv seix nyei hnoi gengh benx fuqv haic bun mbuo. Hnangv nor gorx-kaeqv aac, ih muonz benx da'nyeic muonz liuz aeqv, njang hnoi aengx maaih muonz oc. Zeiz nyei haah? Zeiz nyei, zeiz nyei. Laah mingh ndaangc taux naaiv nor, yie oix gorngv taux ndau gunv daav fin-saeng nyei. Yie hnamv daaih meih naaiv daaih ndau wuov mbuo mienh nyei domh zuangx wuic naaiv meih buatc ndau wuov zunh doz dauh saah? Zuqc lorz dauh. Za'gengh deix hnoi norm wuonh baengc jiex liuz, za'gengh haih duqv ndau wuov mbuo mienh domh zuangx wuic za'gengh haih koi duqv nor. Tov gunv daav fin-saeng oc, mbenc jienv oc. Tengx deix mbuo. Za'gengh naaiv ih muonz benx da'nyeic muonz. Hnangv nor ih muonz orqc mbuo aengx maaih deix lengc jeiv nzung zeiz nyei saah? Hnamv daaih aengx maaih diuh lengc jeiv nzung, norm luqv jiu-baang nzung gaux liuz nor ndau wuov Janx-Zei nyei nor mbuo siou jienv njang hnoi, weic zuqc ninh buatc hmuangx lauh deix orqc. Nor mbuo dangh liuz aengx nqa'haav laaix, za'gengh nqa'haav laaix aengx maaih dauh ndau wuov, ndau wuov gorngv nzung eix, Janx-Zei mienh nyei nzung eix, mv hnangv mbuo mv bung nyei nzung eix. Ok, hnangv nor nor kaux nqa'haav laaix mbuo muangx diuh nzung eix wuov lauz mbuo njormh orqc. Hnangv naaiv nor yiem norm ziangh hoc oc mbuo aengx mingh muangx diuh lengc jeiv nzung orqc mangc oc. Yiem naaiv Naamh Nuqv jiu-baang oc, Naamh Nuqv jiu-baang aac, da'yietv orqc ndaangc mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo zatv deix mba'nziu, zatv deix mbu'ndongx nyei bun hnyouv qaqv bun gunv daav fin-saeng oc. Ninh gengh taan duqv Ging-Sou longx haic orqc, orn duqv mbuo hnyouv camv haic. Laengz zingh orqc, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx muangx lengc jeiv nzung oc, ga'kaeqv aac. Hnangv nor mbuo mingh muangx lengc jeiv nzung oc, Naamh Nuqv jiu-baang. Duqv zuqc zeiz nyei hnoi, buangh nzengc baengh orn, caux jienv njien-youh. Ih hnoi mbuo oix buangh nzengc, dongh maaih benx nyei yietc zungv. Lungh ndiev maaih mienh duqv maaih orn-lorqc yaac oix baaux nzung ceng Ziouv. Bun mbuo nyei maengc dunh yunh yiem naaiv ziex zingh nyei hnoi. Tov meih duqv baengh orn yiem naaiv nzuonx seix zingh. Tov njien-youh caux meih yiem naaiv ziex zingh nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv ziex zingh nyei hnoi. Ih duqv zuqc zeiz nyei hnoi, buangh nzengc baengh orn caux jienv njien-youh. Ih hnoi mbuo oix buangh nzengc, dongh maaih benx nyei yietc zungv. Lungh ndiev maaih mienh duqv maaih orn-lorqc yaac oix baaux nzung ceng Ziouv. Bun mbuo nyei maengc dunh yunh yiem naaiv ziex zingh nyei hnoi. Tov meih duqv baengh orn yiem naaiv nzuonx seix zingh. Tov njien-youh caux meih yiem naaiv ziex zingh nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv ziex zingh nyei hnoi. Tov bun meih, tov meih duqv baengh orn yiem naaiv nzuonx seix zingh. Tov njien-youh caux meih yiem naaiv ziex zingh nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv ziex zingh nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv ziex zingh nyei hnoi. Tov bun meih duqv baengh orn yiem naaiv Yesu cuotv seix zingh. O, laengz zingh ndau wuov Naamh Luqv jiu-baang oc. Naaiv benx da'nyeic diuh nzung ninh mbuo baaux yiem naaiv dienx taaih laah. Laengz zingh oc, laengz zingh lai dorh jienv ninh mbuo. O, hnangv nor, gunv daaih fin-saeng aac, orqc, laengz zingh fin-saeng bieqc daaih zunh doz yaac taan duqv kuv fienx longx haic, orn duqv hnyouv camv haic oc. Hnangv nor yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, tov fin-saeng orqc daux gaux mbuo yiem naaiv setv mueiz hnoi, setv mueiz nyei ziangh hoc liuz, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv bieqc daaih muangx nyei mienh orqc. Laengz zingh mbuo daux gaux dingh ziangh hoc fai? Daux gaux dingh ziangh hoc. O, laengz zingh yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, dongh hnamv yie mbuo dauh Ziouv, yietc liuz goux yie mbuo dauh Ziouv, Laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei domh en ceix fuqv bun mbuo nyei nduqc Dorn Yesu njiec daaih weic tengx yie mbuo lungh ndiev siouc kouv doh naanc nyei mienh. Laengz zingh haic mbuo nyei lungh zaangc Diex, domh en nyei Ziouv. Ih hnoi longx hnyouv Ziouv ceix fuqv bun njiec, bun zingh nyeic, bun cong-mengh taux fin-saeng youz mbuo mbenc ziangx naaiv norm domh gong se benx Tin-Hungh nyei njang-laangc gong, bun yie mbuo ziex bung mienh muoz duqv gapv zunv yiem naaiv weic taaih ceng Ziouv nyei qangx. Liuz aqv, taux naaiv yie mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc, yie daux gaux tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun njiec fin-saeng youz mbuo caux jienv dauh dauh mienh muoz duqv zipv jienv Ziouv nyei kuv fienx deix wuonv yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn ceix fuqv, dongh yie mbuo yiem njiec haaix norm dorngx yaac baac, yie mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc tov Ziouv ceix en ceix baengh orn bun njiec dauh dauh mienh muoz. Yie mbuo duqv zipv yiem mv deix ziex muonz ziex caamx nyei gong, Yesu cuotv seix njoux en bun yie mbuo nyei buonc, bun yie mbuo haih jangx hnyouv zipv bieqc daaih yie mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun njiec ziex bung mienh muoz caux jienv naaiv deix fin-saeng youz mbuo, fin-saeng bun mbuo mbenc Ziouv nyei gong, baengh orn yietc muonz taux njang yietc hnoi taux muonz, taux njang hnoi nyei ziangh hoc aengx zipv jienv Ziouv nyei kuv gong mingh. Tov Ziouv ceix fuqv ceix en ceix cong-mengh bun dauh dauh mienh muoz. Laengz zingh Tin-Hungh. Aamen. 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 Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Laengz zingh fin-saeng, laengz zingh oc, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Ceix baengh orn bun njiec saeng youz mbuo caux ziex bung mienh muoz duqv buonc taux Tin-Hungh nyei domh en, mbuo duqv gapv zunv yiem daaih. Mv baac mbuo yiem go nyei, mbuo nyei maengc caux Aamen. Hnangv laengz zingh fin-saeng oc. Mienh muoz, hnangv mbuo ziouc se aengx maaih diuh lengc jeiv nzung aengx caux wuov nzung eix oc. Liuz dangh setv mueiz mbuo aengx maaih jiu tong deix dien gong oc. Haaix dauh mbuo mienh muangx diuh nzung eix oc. Nzung eix zien-zien mienh nzung eix nor, mbuo mv bung nor za'gengh aqc duqv lorz mv duqv muangx lorqc. Nor se muangx aqc mv dien mv baac se mbuo muangx nyungc maah, weic zuqc mbuo mv nangc haih duqv muangx nyungc nzung oc. Hnangv nor mbuo mienh muangx diuh nzung. Zorqv yie yietc zuangx fin-saeng oc, yiem naaiv dienx taaih caux wuov dauh dauh norm-norm saengv norm-norm guoqv nyei muoz-doic. A'hneiv houc Yesu cuotv seix nyei zipv oc. Ih nyei nor, duqv buangh aac, m'cuangx hiuang oc, biuv yietc zuangx bung aac, hiuang oc. M'ziex guoqv oc, ziouc oc, weic zuqc yie suang cuotv seix nyei nzoih oc, nzoih aac. Juangc jienv naaiv cangx gaax oc, nyinh oc. Gaax nyinh naaiv ceng aqv kiv oc, Yesu aac, Ziouv aac, yie zuangx bin nauz saeng oix mbenc ziangx oix nzoih oc. Nzoih nzoih aac, mbenc naaiv ziangx oix yaac fiem jeiv oix daaih oix zoih lorz diex nauz taaih oix ceng Ziouv aac oix en oix. Weic laaix aac baengc oix zingh aac, gorx win oix faan oix faan cuotv nyei aac, ninh oix yaac nzaanx aac oix heuc ziex dorh mbeih nyienh oix maanc aac, zuqc fai oix liuz oix weic laaix baengc aac zingh oix faan cuotv aac oix daaih oix. Zoux bun naaic Ziouv oix dorh aac, Ziouv naamh oix nyei oix tuix bouc sieqv naamh fim oix. Leih Ziouv oix gox fai daan mbeih bin oix mbuox oix yaac zuangx hiong aac biuv oix ih nyieqv nzuonx aac daaih oix. Zaangc Ziouv oix en oix. Bun nyienh aac kaan aac ginv oix yaac Ziouv hanc oix maaih oix zeiz oix zeiz aac. Daux gaux Ziouv aac en oix weic oix. Laengz zingh oc, duqv gorngv naaiv. Maiv laengz zingh. O tov zuiz mienh muoz oc, tov zuiz mienh muoz, yie la'kuqv mv bungx maaih, cingx jangx muangx liuz zengc dingc bungx nzung cuotv mienh mv dungx bungx maaih. Tov zuiz, laaix zanc yie bungx maaih. Hnangv nor mbuo gorngv deix njang hnoi. Hnangv nor aengx box deix dien fienx njang hnoi oc. Njang hnoi mbuo aengx mienh nqa'haav laai wuov muonz oc, dongh mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Njang hnoi fih hnangv nyei oc, mbuo hietc norm lungh muonz zanc oc. Njang hnoi mbuo nzuonx daaih buangh doic hietc norm lungh muonz zanc weic zuqc njang hnoi hmuangx se Yietc Sin Fin-Saeng oc, oix nzuonx daaih taan Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi. Nzunc naaiv daauh muonz mbuo duqv mangc taux dongh bung daaih nyei dongh fin-saeng, ih muonz mbuo mangc taux fin-mienh daaih buangh nyungc-nyungc nyei mienh. Liuz njang hnoi mbuo mangc taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv-louc orqc. Hnangv naaic nor, liuz mbuo mbenc jienv oc, mbenc jienv hnyouv oc, mv dungx la'kuqv oc. Njang hnoi benx nqa'haav laai wuov muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic liuz fih hnangv nyei aengx maaih lengc jeiv nzung jiex diuh nyei orqc, dongh mbuo aengx duqv daaih muangx juangc jienv orqc, yaac hoqc Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi bun mbuo za'gengh a'hneiv njien-youh haih orn-lorqc haic orqc, ga'kaav. Nqa'haav laai wuov muonz mv zuqc la'kuqv oc, maaih highlight yiem nqa'haav laai wuov muonz. Nqa'haav laai wuov muonz, mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav laai wuov muonz nor za'gengh haaix nyungc za'gengh zuqc njiec nzengc naaic. Liuz jiex naaic mbuo gorngv mbuo benx nduov setv mueiz wuov muonz nor. Hnangv nor se, hnangv nor se baengh orn nyei, njiec nzengc mbuo naaiv hitv kuonx, hitv kuonx aqv. Laengz zingh ziex dauh caux jienv yiem taux ih zanc oc. Wuov bung deix mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv nduov wuov, Meiv Guoqv bungx ninh mbuo jiez sin daaih aengx zoux gong lorqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv nor njiec nzengc mbuo naaiv oc, laaix. Hnangv nor Merry Christmas oc, baengh orn nyei. Merry Christmas, njang hnoi buangh doic oc. Hnangv nor se njiec nzengc mbuo naaiv, hnangv nor bye bye oc.